Gambiyanolu, ali n na banku dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le, moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambiya, woya wo, woya ye. Woya wo, woya ye. Gambiya, woya wo, woya wo. Moolu wo ye, woya ye, woya wo. Woya ye, woya ye. Gambiyanolu, ali n na banku dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le, moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambiya, woya wo, woya ye. Woya wo, woya ye. Gambiya, woya wo, woya wo. Moolu wo ye, woya ye, woya wo. Woya ye, woya ye. Woya wo, woya ye. Gambiya, woya wo, woya wo. Moolu wo ye, woya ye, woya wo. Woya ye, woya ye. Ay, Gambiya, ali n na baara ke nuŋ, ntolu la moolu, bankoo boli wo, woyo, ali n na baara ke nuŋ. Woya wo, woya ye. Gambiya, woya wo, woya wo. Moolu wo ye, woya ye, woya wo. Woya ye, woya ye. Woya wo, woya ye. Gambiya, woya wo, woya wo. Moolu wo ye, woya ye, woya wo. Woya ye, woya ye. Gambiyanolu, ali n na banku dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le, moolu wo, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambiya, woya wo, woya ye. Woya wo, woya ye. Gambiya, woya wo, woya wo. Moolu wo ye, woya ye. Supersonics Money Transfer is giving you an unbeatable bonanza from now until the end of October. Yes! From now till the end of October, you stand a chance of winning a bag of rice when you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland with Supersonics Money Transfer. Amazing! So from now till the end of October, every time you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland, you stand a chance of winning a bag of rice. Only 100 bags available, so hurry now and be part of the 100 lucky winners in this special unbeatable bonanza from now until the end of October with Supersonics Money Transfer. Enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia, with charges starting from zero. Yes! Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. The unbeatable bonanza with Supersonics. Supersonics Money Transfer addani on ɗo njeenaari mawndi, itti jooni haa October gasa. Eeyi, itti jooni haa October gasa, hiɗa waawi gañaade saaku maaro, wattu wo heɓɓiɗaa kaalis he nder Gambia ɗo, immoranɗo ma UK, Europe, USA, Canada walla Switzerland he Supersonics Money Transfer. No weli, awa itti jooni haa October gasa, wattu wo mo heɓɓiɗaa kaalis he nder Gambia ɗo, immoranɗo ma UK, Europe, USA, Canada walla Switzerland, hiɗa waawi gañaade saaku maaro. Ko saakuuji 100 tun non heddii, awa yaawnoɗee wonon he ɓee yimɓe 100 malaaɓe fii gañagol ndii njeenaari ɗo he October gasude he Supersonics Money Transfer. Weltoɗee he ndee neldirde kaalis ɓurnde mawnude he nder Gambia, yaawunde, laaɓunde kadi he njoddi fuɗɗorndi hay dara. Yehee ka Google Play Store walla ka Apple Store hannde, waɗon download Supersonics Money Transfer app on, weltoɗon he neldugol walla heɓɓagol kaalis. Ndii njeenaari ko Supersonics tun. Supersonics Money Transfer, wolu le ye kuu diimaa naafaa ali ye ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa. Haa, ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa, i be gaɲooroo ke la maani bootoo la le, Waati wo waati niŋ i taata kodoo taa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, meŋ bota naŋ UK, Europe, USA, Canada, wala fo Switzerland, niŋ i ye a tambindi nuŋ Supersonics Money Transfer la. Haa, bari ɲiŋ diyaata. Ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa, waati wo waati niŋ i taata kodoo taa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, meŋ bota naŋ UK, Europe, USA, Canada, wala fo Switzerland, a loŋ ko i niŋ maani bootoo be see la suwo kono le. N ko, maani booto 100 doroŋ ne bi jee de, wo to i bambaŋ saayiŋ saayiŋ, fo i daa kese ɲiŋ moo kemoolu kono, mennu be gaɲeeroo ke la ɲiŋ kuu diimaa la, ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa. Aniŋ Supersonics Money Transfer doroŋ, i be ɲiŋ soto la wo le. I niŋ wo seewondi ɲiŋ kuu koyoo la, meŋ tariyaata, a lannoo warata, duŋ bataa daa kiliŋ te jee koditaa la karoo la. Kaatu i ye a loŋ ne ko, ɲiŋ leŋ koditaa dulaa ti meŋ warata Gambia bankoo bee kaŋ jaŋ. Wo to niŋ i ye kodoo taa jee waati wo waati, hani faa diinoo, i te a joo la jee. Taa n na Google Play Store wala n na Apple Store bii, i ye Supersonics Money Transfer app o download, i ye i niyo seewondi aniŋ ɲiŋ koditaa dulaa, aniŋ Supersonics ɲiŋ kuu diimaa be soto la. Wo to doroŋ ne. Supersonics Money Transfer ñoo dellusiwaat, indil leen xéewal bu neex a neex fii ba weeri octobre di jeex. Waaw! Fii ba weeri octobre di jeex, mën nga am chance win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyeekoo foofu sa UK, Europe, US, Canada ak Switzerland ak Supersonics Money Transfer. Xanaa lii neexati na. Doore ko tey ba weeri octobre di jeex, mën nga win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyeekoo UK, Europe, US, Canada ak Switzerland. 100 saaku maalo ñoo fi nekk, kon gaawal nga bokk ci 100 nit yi nga xam ne mën nga am chance win ci xéewal yi nga xam ne kenn dootu ko naatable ak Supersonics Money Transfer. Bànneexu leen ci suñ yónneekaay xaalis bi gën a wóor, gën a gaaw, gën a noppale ak yónneekaay xaalis bi gën a màgg ci biir réewi Gambia te duñ la fayeeku dara. Saytu leen ñu ci Google Play Store wala Apple Store nga mun a bindu ci suñ app bi di Supersonics Money Transfer app. Shuu! Cay bii xéewal ak Supersonics rek. N be ɲiŋ COVID-19 koleyaa kuwo meŋ kono ɲiŋ tembeŋ na, www.forgambia.com, muŋ mu kibaarindiŋ bundaa ti, aniŋ radio muŋ be United States of America, wolu le ko Gambia college studentolu kalamutandi la ka taa GTTI, MDI, UTG, aniŋ high schoololu niŋ middle schoololu meŋ be Gambia ko ye essay writing competition baa le soto. Category 1, muŋ keta GTTI ti, Gambia College, MDI, UTG, i la winner la cash prize be ke la 5,000 dalasis le ti. Category 2, high school aniŋ middle schoololu, wolu la cash prize be ke la 3,000 dalasis le ti puru i la winnersolu. I ko safeeroo ɲiŋ duŋ a be happoo le soto la. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i ye interest soto ɲiŋ na doroŋ, i si a kata, i ye i kumandi i la WhatsApp American number la 001 417 619 6943, wala i ye email gambiano821@gmail.com. I ko i la winnersolu la nataaloo duŋ i be a publish la at www.forgambia.com. Aniŋ fanaŋ i be congratulatory interview dii la i bee la For Gambia Radio. Damansena, Damansena, i te wuli sinoo. Yeah. I ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele, ali ye Bulli Soap number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara wo le niŋ channelolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adapterlu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu, ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisionolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le beeyaa a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Shop Extras, wolu le naata ka n dahandi n na electrical wire kuwolu to, n na solar aniŋ n na channelolu to. Walla niŋ i lafita kuma koyoo moyi la ɲiŋ bee to, ali ŋa i kumandi telefonoo to, 918 0355, 737 0931, walla 390 2720. Bulli Shop Extra, wolu le naata ka extra lafa n na kuwolu kaŋ, walla jaaraama buyi. Kumoo banta le ko, E Electronics, wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu, domondimmaalu aniŋ waramanbaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, solar jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ solar kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu, ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispenserlu, blenderlu, car tape, firijoolu, kuuralaŋ masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E Electronics. 788 9398, 618 9398, 981 9398. Tooɲaa tooɲaa, E Electronics, jee le mu taadulaa ti. Baadiŋolu, m be August le kono de, September ka naa aniŋ October. Anduŋ ŋa a loŋ ne wo waatoolu la, ɲaamoolu ka siyaa baake le n na koridaa dandaŋolu la, n na suwolu kono, n na gaadinoolu kono, aniŋ n na baadee koolu to, aniŋ dulaa kummaalu daamiŋ ye a loŋ ko moolu ka beŋ jee minnu be ko salikeeraalu. Wo le ye a saabu Red Star Family Company, minnu ye a loŋ ko i be ali ye Gunjur saatee kono, wolu le naata ka alu dahandi ɲaama kuntoo la. Itelu duŋ masiŋo siifaa bee le be i bulu, minnu ye a loŋ ko i si ali la ɲaamoolu kuntu, i ye i tembendi, i ye i muru, i ye i koo, i ye i jamfandi, i ye i kuntu daamiŋ na. I ko i ka garden dookuwo fanaŋ ke le, niŋ i ye a tara i lafita i la gardenoo plan na, aniŋ i ye a decorate daamiŋ ye a loŋ ko a si ke siidulaa ɲiimaa ti. I si yiroolu bee kuntu i ye, i ye fulaawaalu kuntu i ye, i ye i bee naayisindi i ye. Anduŋ i buka wo dammaa ke de, moto baalu be i bulu le, ka a fo miŋ ye towing vehicle. Ɲiŋ kamma la, niŋ i la motoo saŋara paanita dulaa to, i maŋ a saba noo juloo ti jee, itelu ka naa le, i ye motoo ɲiŋ ɲafu, i ye i ɲuŋ a la, i ye a samba naŋ fo ite lafita a la daamiŋ. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Red Star Family Company, minnu ye a loŋ ko i be ali ye Gunjur saatee le kono, lopitaani siloo kaŋ Karamba Kunda. Walla ali ŋa i kumandi niŋ i lafita kuma koyoo moyi la jee. 237 1113, 318 8131, 448 6841. Red Star Family, ali abaraka baake. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyilaalu aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambiya le baŋ fo Gambiya ye banta la, ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, n si alu bisimilaayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ, bari bii arijuma luŋo la, Kaabee Foo lem. Kaabee Foo, ate lem programoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka naa ali ye arijuma wo arijuma, niŋ ɲiiɲoo waatoolu siita. A ka naa ali ye daamiŋ, wo le mu miŋ be keeriŋ telewisonoo ti aniŋ Suu Radio 99.9 Brikama saatee kono. Yoo, bii fanaŋ ɲiŋ ka a bee fo, tuma la miŋ na ŋa a loŋ ne saayiŋ arjuma wo arjuma, jumaalu le buloo ka tara a koto, wo le mu Supersonic Money Transfer ti. Supersonic Money Transfer, itolu mu ɲontaŋo le ti, niŋ a naata kodikiyolu la, anduŋ ali ye a moyi le saayiŋ, i ko moo wo moo ye kodoo kii naŋ i la moo ye ɲiŋ bankoo kaŋ ka bo naŋ, i ye ɲiŋ bankoolu miŋ too fo. Niŋ ite maarii taata kodoo kamma, a te daŋ na kodi taa dammaa la, bari a si ke noo i ye maani bootoo gaɲee. Maani bootoo miŋ ye a loŋ ko maani baa le mu, anduŋ a taboo sooneyaata, a domoo duŋ diyaata. Walla Supersonic, itolu fanaŋ mu ɲontaŋolu le ti. Bari n be programoo faŋo dati la niŋ Mansa Tallaa le too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ate le mu kun fa yakunoo ti, mansakee, mansa kiliŋo, miŋ ye a loŋ ko ate le mu daarilaa ti. Feŋ wo feŋ niŋ a dadaata, Ala subhanahu wa taala le ye a bee dadaa, kabiriŋ ntolu hadamadiŋolu, fo jinoolu, fo malaayikoolu, fo yiroolu, fo foɲoo, fo jiyo, fo saŋo, fo bankoo, fo neelu, ka taa fo fooleelu, Mansa Tallaa ate le ye ɲiŋ bee dadaa. Bari a naata feŋ ne ke ntolu hadamadiŋolu ye, a maŋ miŋ ke ɲiŋ daafeŋ toomaalu ye, bayiri a ye ntolu le cika, a ye n ke kaliifoolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A naata muruŋ, a ye ntolu le fanaŋ tomboŋ ka n ke a teeri ti, bayiri kiilaa joŋ ɲeemaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala subhanahu wa taala ye wo le tomboŋ, a ka ate faŋo teeri mu wo le ti. Anduŋ wo duŋ mu hadamadiŋo le mu, a maŋ ke jinoo ti, a maŋ ke malaayika ti, anduŋ a maŋ ke feŋ doo ti, hadamadiŋo le mu. Walla n si a fo ko niŋ teeri be Ala la, wo mu ntelu le ti hadamadiŋolu. Hani a tara a danta wo dammaa le to, bari Ala subhanahu wa taala naata le fanaŋ a ye hadamadiŋolu le tomboŋ ka i ke annabiyo moolu ti. A naata muruŋ a ye hadamadiŋolu le tomboŋ ka i ke kiilaariyaa moolu ti. Wo annabiyo moolu, wo niŋ wo kiilaariyaa moolu, a la duɲoo to, aniŋ a la mansabaayaa to, a ye kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ɲaatonkoo, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye, a ye wo le kerekere tomboŋ ka a ke i kuntonkoolu ti aniŋ i kunfaadulaa. A si a noo le a ye wo daŋ wo doroŋ to, bari a naata tambi ka Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo le mu, Ala subhanahu wa taala ye ate le fanaŋ tomboŋ ka a la palaasoo cikandi, ka a fisiyandi daafeŋo bee ti. Feŋ wo feŋ niŋ a dadaata, Muhammad le fisiyaata a bee ti, kabiriŋ hadamadiŋolu baŋ, jinoolu baŋ, malaayikoolu baŋ, feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a dadaata. Wo Muhammad hadamadiŋo le mu, walla ntolu hadamadiŋolu de, n te boloo noo la Ala ma, walla miŋ ɲanta n ma waatoolu bee la, ŋa wo ke miŋ diyaata Ala ye, wo le mu ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N se duwa n na saabantee fureelu ye waatoolu bee la, bayiri a be kummaayaa la ntolu miŋ be baluwo kono, tuma la miŋ na duwaa ka futa i ma. N se duwa i ye, doolu faalu le mu, doolu baalu loŋ, doolu binkoolu loŋ, doolu mamoolu loŋ, doolu kotoolu loŋ, doolu doolu loŋ, doolu mamariŋolu le mu. Minnu ye a loŋ ko niŋ i bee be nuŋ duniyaa kono jaŋ ne, bari itolu taata i ye ntolu tu jaŋ. I ye muŋ ne ke Ala la fo Ala ye itolu samba? I maŋ feŋ ke Ala la de, miŋ ye a saabu Ala ye i samba. Bayiri Ala, ate mu Ala le ti, anduŋ Ala duŋ ka Ala kuwo le ke. Miŋ diyaata a ye doroŋ, a ka wo le ke. Bayiri a ye ntolu miŋ fanaŋ tu duniyaa jaŋ, n maŋ feŋ ke a ye kuu kendoolu to, miŋ ye Ala subhanahu wa taala seewoo, fo a ye a saabu a ye ntolu tu jaŋ. Waatoo le mu doroŋ, niŋ a siita, n bi taa le. Anduŋ n bee niŋ n na tiketoo loŋ. Hadamadiŋo ka saayaa tiketoo soto waati jumaa le? Wo le mu luŋo miŋ na i wuluuta. Wo le ye a saabu Baa Foodee waati waati a ka ɲiŋ fo, ko feŋ wo feŋ niŋ a wuluuta a be faa la le. Anduŋ feŋ wo feŋ niŋ a be looriŋ ne, luŋ be sii la le a be laa la le dek bankoo to. Walla n se duwa n na wo saabantee fureelu ye fo Ala subhanahu wa taala se i la jaŋolu sooneyaa, ka foloo n na kuntibaa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaa la, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabantee furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo aniŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. Ntolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko n bi jaŋ, n be Mansa Tallaa daani la, fo niŋ saayaa bi naa waatoo miŋ na, a se n tara kuu ke. Saayaa bi naa waatoo miŋ na, a si tara kuu ke, n baadiŋ ite miŋ ka n kumandi, n be programoo la, unless niŋ i ye n text naŋ i ko n ɲe ko i lafita join na programoo kono, then n se i dundi puru i ye i la story ɲiŋ senkaŋ. Anyway, a baraka. So, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo Mansa Tallaa ka a tentu ka a jayi, aniŋ ka a warandi tenturoo, aniŋ jayiroo, aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a bandandulaa soto. N bee sedeŋ ɲoo la, ka a tentu ka a jayi, anduŋ ŋa a daani fanaŋ, bayiri a ko niŋ ŋa a daani a be n so la le. Ali niŋ ali teeri kanunteelu loŋ koteŋ Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ ali ye ka a bee fo, bii duŋ, n na kontondiri ɲoo la aniŋ n na farida kuwolu ŋa i faliŋ ne domandiŋ, bayiri waati wo waati kuu kiliŋo a ka beteyaa waatoo doolu la, i ye a faliŋ faliŋ puru ɲiŋ kamma la, a lamoyoo se diyaa noo. Bayiri feŋ wo feŋ, niŋ tili wo tili i ka ate kiliŋo lamoyi, waati ka soto, a lamoyoo ka i fasi le. So wo le ye a saabu waatoo doolu n ka i yelemandi, n ka labaŋ daameŋ na ŋa foloo wo la, walla waatoo doolu ŋa a bii naŋ teema, walla waatoo doolu n foloota daameŋ na ŋa labaŋ wo la. Bituŋ baadiŋolu, bii fanaŋ, n lafita continuer la kacaa miŋ na, wo le mu kibaari buŋolu aniŋ kibaari taalaalu. Tuma la miŋ na tubaaboolu minnu ye a loŋ ko i ye democracy dadaa. I ko kibaari taalaalu aniŋ kibaari buŋolu, i ka wolu kumandi watchdog le la. Wo le mu wuloolu ti minnu be kantaroo la. I ye a loŋ, ŋa Gambia, ŋa a fo le wulu siifaa jamaa le be jaŋ, bari n nene ŋa kontiroo ke le fo wulu woorowula. Anduŋ niŋ i naata ɲiŋ wulu woorowuloo bee jiibee, i ye i la mankutoolu jiibee, i ka a je le ko i ka wolu la mankutoolu je ntolu hadamadiŋolu kono le waatoo doolu. Ŋa a fo jaŋ ne n ko wuloo, muŋ na i ye a too laa wuloo la? Bari niŋ i ko moo ye ko ite mu wuloo le ti, a ka kamfaa. Bari niŋ i ko a ye ko ite mu niisoo le ti fanaŋ, a ka kamfaa. Bari niŋ i loota i ko a ye ko, haa, i mu tuuraa le ti de, a si a saɲolu wulindi. Bari tuuraa mu niisoo le ti, fo wonteŋ? Tuuraa mu niisoo le ti. So, wo le ye a saabu, niŋ i naata wuloo fanaŋ jiibee, wuloo maŋ a faŋo too laa. Bari n nene maŋ taa wulu kullii to, n maŋ wulu jaloolu je minnu ka beŋ wuloolu la kulliyo to, wuloolu ka toolaa ke. Hani de, ntolu hadamadiŋolu le ye wuloolu too laa, n ko ɲiŋ mu wuloo le ti. Ɲiŋ doo wo mu ɲankumoo le ti. Ɲiŋ doo wo mu saajiyo le ti. Ɲiŋ doo wo mu baa le ti. Ɲiŋ doo wo mu siisee le ti. Ɲiŋ doo wo mu suusee le ti. Bari siisee fanaŋ niŋ suusee maŋ ke kiliŋo ti. Bari n be wo tu la Jali Habibu bulu, Habibu Konte. Niŋ a naata jaŋ sibiti, niŋ a naata jaŋ koteŋ saama, walla sibiti koteŋ, a si a fo moolu ye, muŋ ne mu fatanfansoo ti siisee niŋ suusee teema. Anduŋ i bee mu daaɲaa kiliŋo ti, bari fatanfansoolu be i teema le. Ɲiŋ ne ye a saabu, baadiŋolu, ka ali murundi kooma domondiŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i dankeneyaata. Bari ɲiŋ programoo mu alifaa programoo le ti. Wo le ye a tinna niŋ ŋa dindiŋolu je, kuu be kuu to i be a ke kaŋ programoo kono, n ka a fo i ye le ko ali i block. Kaatu ko alifaalu ka beŋ daameŋ, the House of Elders. Dindiŋolu ɲanta i keeɲaa loŋ na wo to le, i ka podiŋ podiŋ ɲaadii le, i ka diyaamu ɲaadii le, aniŋ i ka maa ɲaadii le. Bari ndeysaan, bii le siita, dindiŋolu m buka i karandi wo la. Wula kono taa bota jee, a te keeriŋ, n ka daŋ suwolu le kono. Anduŋ wo wula kono taalu, baadiŋolu, this is the first school of African child. Janniŋ i be a dundi la tubaabu karambuŋo to, walla janniŋ i be a dundi la araabu karambuŋo to, baadiŋolu. So, niŋ i naata i ye a jiibee, ntolu le ye wuloo too laa, ŋa wuloo too laa muŋ ne la? A la mankutoo. A la mankutoo, wo loŋ muŋ ti ko a buka tooɲaa fo. Wo le ye a tinna ŋa a too laa. Ŋa a too laa niŋ a la mankutoolu la de. I ye a loŋ hadamadiŋo, i ka doolu kumandi niŋ i la mankutoolu la. Bari doolu ye too le soto. Wuloo too duŋ keta wuloo mankutoo le ti. Kaatu ko muŋ ne ye a tinna n ko wuloo, a la mankutoo mu tooɲaa fo baliyaa ti? A maŋ ke ko wuloo buka tooɲaa fo de waatoo bee la de, hani de. Bari muŋ ne ka ke Mandinkoolu la korosiroo to? N na keebaalu ka korosiroo ke de. Wo le ye a tinna Baa Foodee aniŋ Baa Kajaali, ɲinnu de, ɲinnu mu lonnaa baalu le ti. Baa Kajaali aniŋ Baa Foodee aniŋ Baa Booto, n nene te jina la ɲinnu la. Kaatu ko i la wisdom aniŋ i la londoo, alhamdulillahi rabbil alamin. Wo le ye a tinna n ɲaa buka bo Shakespeareyankoolu fee. I ko ali bee ka tara siiriŋ ne, ali be dimbaa daa la, walla ali be kunkoo to, walla ali bee be siiriŋ, moo ti jee miŋ ye feŋ je. I ye naa a je doroŋ wuloo ye wuli siiɲaa kiliŋ doroŋ, waw, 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 waw. I buka a loŋ a ka miŋ haw haw. A ka muŋ ne haw haw haw? I si wo ɲiniŋ ɲaa wo ɲaa, i te wo je la. Doo naata a fo ko hani wuloo ka miŋ je, ntolu buka wo je. N ko wuloo ka muŋ ne je, ntolu buka miŋ je? Fo wuloo le ɲaa diyaata ntolu ɲaa ti baŋ? Ok. Fo wuloo le, ok, that's fine. Ok, brother, n be call la le during the show, then i faŋo ye naa i ye a explain. Thank you. So, i se wuloo je a ye wuli, wo, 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 moo maŋ miŋ je, wuloo ko ate ye wo le je. Wo le ye a tinna Mandinka keebaalu siita, Baa Botoɲolu, Baa Foodeɲolu, Baa Karanfaaɲolu. Kabiriŋ i siita i ye korosiroo ke ko bari ɲiŋ beeyaŋo ɲiŋ, a buka tooɲaa fo. Kaatu ko n maŋ miŋ je, ate ka a fo ate ye wo le je. Fo ate kiliŋ ne ɲaa diyaata baŋ? So, niŋ i ye a jiibee, i ka a je ko we are watchdog. Bari niŋ wulundiŋ daa kalajaŋo, bari niŋ i ye Gambia la wuloolu jiibee, wulu woorowula bi jee, miŋ ye a loŋ ko special. Bari ntolu, n buka n na dog species, n buka i bondi ɲoo to. N ka a fo le doroŋ ɲiŋ mu n na wuloolu ti, ɲiŋ doo mu tubaabu wuloolu ti. Bari wuloolu fanaŋ ye lasi doolu le soto. Misaali fee, i se German Shepherd je, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ ɲiŋ wulu siifaa doolu ti, i se wulu doolu je, minnu ye a loŋ ko i daalu be dempetendiŋ, bulldogs, i se wulu doolu je, minnu ye a loŋ ko i karoolu be jamfariŋ ne ko minaŋo, wuloolu siifaa siyaata. So, bari niŋ i naata a jiibee, ntolu fanaŋ na jaŋ, ŋa wo wulu siifaalu le soto, because i ye wuloo doo soto, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le wulundiŋ daa kalajaŋo. Wolu niŋ moolu ye i laa suutoo, kana duwaa samaa ye naati, samaa ye tee, karimaloo be keeriŋ saateeriŋolu to. Ali buka lafi suutoo faŋo sii noo la. I se a moyi i be daa bula la bankoo kono, waatoo doolu i ka a munta ko i be saŋa kumboo la. Yoo, niŋ i bota wo to, i ye naa kote i ye jiita wuloo soto. Jiita wuloo m bee ŋa wo loŋ ne. Wo ka tara muntoo le, kunkoolu to. I ye naa fanaŋ i ye baadaalu to. I ye naa i ye kunku wuloo soto, kunkoo to. I ye naa muru i ye wulumba wuloo soto, miŋ ye a loŋ ko ate ye a abandon ne tiitaa la. Fo ali buka i je, wuloolu minnu ye a loŋ ko i ka tara yaayi le faŋo le, caalisi miŋ ɲinoo loŋ, aniŋ feŋ furee ɲinoo. Wolu le mu wulumba wuloolu ti, i ye wolu tu jee le. Bari niŋ i naata a jiibee, wuloo fanaŋ faŋo mu wuloo le ti. Bari ɲiŋ wulumba wuloo bota wuloo le bala. Kunku wuloo bota wuloo le bala. Sibito wuloo bota wuloo le bala. Potokono wuloo fanaŋ bota wuloo le bala. Bari i bee fisiyaata miŋ ti, wo le wulundiŋ daa kalajaŋo ti. Kaatu ate, a sambalaa doroŋ i namuna, a fo a ɲaa la janniŋ i be a fo la a ye ŋa i sambala, i si a je fo jaŋ. Saatee niŋ boroo le ka di. So, niŋ i naata a jiibee ntolu, we are a watchdog. Kaatu ko tubaaboo miŋ ye a loŋ ko a ye democracy dadaa. Kabiriŋ a ye democracy dadaa fo i pareeta i siita. Ŋa a fo jaŋ ne wo luŋ, i ye executive ke jee, president niŋ a la moolu, i ye députélu ke jee, i murunta i ye kiititeelaalu ke jee. Bari députélu, kabiriŋ miŋ na wolu ye i ke jee, ntolu le ka itolu ke jee, biriŋ itolu keta jee waatoo miŋ na i ye motofiŋolu dii i la, i ko itolu le be ntolu ɲaato, i buka ntolu lamoyi koteŋ, i ka i la jiboo le jiibee aniŋ i fansunkuwolu. Bari niŋ i naata a jiibee, president niŋ a la executive, ntolu buka minister ke jee de. Bari ntolu sababoolu le ka minister ke jee. Munna biriŋ ŋa Yaya Jammeh bondi, munna Yaya Jammeh la, a ye sembe le soto koteŋ ka minister taa baŋ? N naata ŋa Barrow ke jee, Barrow fele a ye semboo soto a ka minister taa. Walla ntolu le ŋa Barrow ke jee, niŋ Barrow ye minister taa, Barrow ɲanta i danku la ntolu le la, minister ye i danku Barrow la, dookuwo ye diyaa. Bari jamaa jamaa, tubaaboo miŋ ye democracy design, a faŋo sonta le ko hadamadiŋo la nature ka tu faliŋ faliŋo le la. Hadamadiŋo is like a weather. A ka somondaa ka wuli ɲaamiŋ, tilibuloo a ka tara ɲaamiŋ, aniŋ suutoo a ka tara ɲaamiŋ, hadamadiŋo ka tu faliŋ faliŋ na le. Wo le ye a tinna ko hani de, fo ŋa check and balance londi. Fo ŋa check and balance londi. Wo le be ke la ɲaadii, i ko saayiŋ ali ye presidentwo tomboŋ, presidentwo ye a la minister tomboŋ. N be député buŋo fanaŋ londi la, atelu le be wo tomboŋ na. Bari i ko député buŋo fanaŋ si ɲinnu jamfaa noo de, kaatu niŋ i naata a jiibee presidentwo niŋ a la cabinet, kodoo be tara la ɲinnu le bulu. Central Bank maŋ jamfa ɲinnu la. Anduŋ na Gambia kodoo bee be tara la miŋ bulu, presidentwo le be wo taa la. Walla presidentwo si kodoo taa noo le, a ye ɲiŋ députélu kunaa, bayiri ŋa a loŋ ne ko duniyaa be teŋ ne dulaa doolu to, democracy be taama la dulaa doolu to, wolu buloo ye koo beŋ ne. Ɲiŋ ne ye a saabu wolu buka tariyaa easy corruption je la, bayiri Angleterre, ka taa Sweden ɲolu to, ka taa Finland ɲolu to, Puru i ye taa i ye polisoo duku, puru a ye i la case tiɲaa, walla a ye moo doo fenke, i te wo moyi la. Kaatu ko muŋ ne mu, i buloo ye i koo beŋ ne. I be wo polisoo miŋ duku la, wo polisoo le ye kodoo soto ka tambi ite ti, walla ite be wo duku la noo ɲaadii le? So ɲiŋ noŋ problème. Anduŋ muŋ ne naata ke, i ye systemoo londi, systemoo miŋ ye a loŋ ko, niŋ ite ye bribe taa, ite ye dukoo le taa i la dookuwo kono. Walla hani i la dookuwo kono, i ye dookuwo ke moo ye, a ye i so feŋ na, a ko i ye a taa, n faŋ ŋaniyo loŋ, i maŋ ɲaŋ na a taa la. Ɲiŋ tubaaboolu, ɲiŋ ne mu tubaaboolu jikoo ti, tubaaboolu be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ, ɲiŋ ne ye a saabu tubaabu duu miŋ ye a loŋ ko a be jamfariŋ ntolu la how many miles? Ɲiŋ ne ye a saabu n diŋolu be faa la jiyo kono, ɲiŋ ne ye a saabu n faŋolu be faa la jiyo kono, ɲiŋ ne ye a saabu doolu faŋo be tubaabu duu sanji jelu, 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 i la dimbaayaalu be jee, i maŋ naa noo, kaatu ko muŋ ne mu, tubaabu duu moo gën a easy Gambie su fekkee liggéey nga am. Dangay liggéey nga am. I ka dookuwo le ke jee i ye a soto. Bari Gambie i ka dookuwo ke fo i taroo ye jaa. Waati wo waati, i jales ko ɲaadii, i si i fayi, i ye i fayi, i ye i fayiŋ fayiŋ, fo labaŋo la i faŋo maŋ a loŋ i ka fayiŋ fayiŋ ɲaadii le. Taa bii, naa saama, naa sinindiŋ, hani batu fenkoo, ɲiŋ doroŋ ne be keeriŋ. So tubaaboo naata ɲiŋ ko, walla m batu ŋa kiitii teyilaalu londi. Kiitii teyilaalu, niŋ ɲiŋ doolu ye kunaamiroo ke, bankoo moolu si i samba ɲinnu le, wolu ye kiitiyo teyi. I ɲinata ko, démocratie miŋ be ntelu bulu jaŋ, kiitii teyilaa la minister, présidentwo le ka wo taa. Walla miŋ diyaata présidentwo ye, kiitii teyilaa la minister si taama noo wo la. Niŋ a maŋ taama noo wo la, wo moto fuloolu ye miŋ dii a la, walla wo moto saboolu ye miŋ dii a la, i murunta i ye wo buŋ ɲiimaa miŋ dii a la, i murunta i ka wo padiyemoolu miŋ dii a la, aniŋ a ka taa wo siimandiimaalu miŋ domo, aniŋ a ka taa wo dulaa kummaalu miŋ to, wo bee be kuntu la le. Ali minister kotoolu ɲininkaa. Kunuŋ i ka taa nuŋ daamiŋ, bii i buka taa nuŋ wo to. Kaatu ko muŋ ne ye i futandi dulaa doolu to, wallahi, wo ministayaa miŋ be i bala. Anduŋ présidentyaa fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ ŋa ɲiŋ fo a ka moo doolu kamfaa, bari ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Gis nga nguur gi, mbaa nga nekk buur. Poti ndaa la la de. Danga naan nga may sa morom naan. Gis ñu koo xam ne dafa naan ba jeexal tàkk si àdduna bi. Musuñoo gis loolu, nene ma wo siifaa je. Mansayaa la jibindaa miŋ be laariŋ. Ite kiliŋ ye potoo taa, ye wo jibindaa bii fo a ye baŋ. N ko ŋa Sunjata Keita ɲolu je jaŋ ne, ŋa Samori Keita ɲolu je, ŋa Samori Ture ɲolu je jaŋ ne, ŋa Emperor Bukasa ɲolu je jaŋ ne, ŋa moo doolu je jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i tambita, walla ali ŋa hakkiloo tu. So kabiriŋ ɲiŋ bee ke, i ko ɲiŋ kiitii teelaalu, mansakundaa executive si kunaamu noo le de. Executive order dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne. I maŋ a je Yaya Jammeh ka taa Cameroon, a ka mercenary joojoolu taa naŋ, i ka moolu soroŋ jaŋ ko i ka a munta ko i ka lookuntoolu le soroŋ. Wo ye n hakkiloo bulandi magistrate kiliŋ na miŋ ye a loŋ ko a be Brikama jaŋ. A ye moolu soroŋ, a ye moolu soroŋ, a ye moolu soroŋ, fo n na Brikama keebaalu wulita, i taata i ko a ye ŋa n na jamba, ŋa n na forestoo karafa i la. Ɲiŋ kamma la niŋ miŋ ye a tiɲaa i ye a soroŋ. A murunta a ye moolu soroŋ, a ye moolu soroŋ, fo Yaya Jammeh medaloo cika a ye a dii a la, fenteŋ a ka Gambia diŋolu miŋ bee soroŋ. Yaarafa la wo sorondiroo bee mu kalabanteeyaa le ti. Ate faŋ hani a faata a be jahannama. I can confirm that. A faata, magistrate kiliŋ, a faata a be jahannama. Fenteŋ a ye feŋo miŋ bee tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye moo doolu soroŋ, i maŋ sorondiri kuu ke, wolu taata faa kasoo to. Moo faalaa ye a be muntoo le, moo faalaa ye a be jahannama dimbaa le kono. Ala subhanahu wa taala le ye a fo. Bari a la mansabaayaa loŋ de, a si yamfa noo i ye de. Bari magistrate kiliŋ ye moo jelu le soroŋ tapaleyaa kono? Just to tell you how executive si kuwolu ke noo ɲaadii le. Bari, niŋ n naata i ko, ok, ŋa media soto, watchdog. Ɲiŋ media, ate te tara mansakundaa koto. Ate be tara la a faŋo le. Wo le ye a tinna niŋ i taata modern countries, bankoolu minnu ye a loŋ ko i ye i faŋo noo, mansakundaa buka kibaari buŋo soto ka a fo ɲiŋ noŋ mansakundaa la rajoo ti, ɲiŋ noŋ mansakundaa la newspaper ti, ɲiŋ noŋ mansakundaa la televisionoo ti. Ali a fo n ye, where is the American television? American la television ale, the national American television. You go to Angleterre, where is the state television? Where is the state radio station? A te jee. Kaatu i ye a loŋ ne ko, ɲiŋ media aniŋ kibaari buŋolu, i ɲanta jumaa le control la, i ɲanta ka jumaa le check. wo le mu mansakundaa ti. So, niŋ wo mansakundaa faŋ ka muruŋ a ka media soto, ite ye a miira i be tooɲaa fo la noo moolu ye le baŋ? Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu niŋ President Barrow bee, aniŋ including the entire NPP, minnu ye a loŋ ko bii ka a fo ali paamoolu la rajoo soroŋ. Ntolu niŋ itelu bee le loota nuŋ kunuŋ, jumaalu le ka n neenee, wo lemu the state owned media ti, GRTS. Bari Yaya Jammeh ka loo wo le to, a ye Mandinkoolu neŋ, anduŋ kuu te bo la jee, anduŋ i te ye a soroŋ for tribalism or for incitement to violence. Wo le ye a tinna kunuŋ poliisoolu, wolu loŋ bii poliisoolu ti. Niŋ ŋa i je i be tiikaa tiikaa la, i ko Home FM incitement to violence, i la kuwo faŋ ka n jele le. A ka n jele fo n ka kaakaa. Muŋ ne ye a tinna a ka n jele? Kunuŋ n niŋ atelu bee bi jaŋ ne, GRTS. Ali ka muŋ ne ke? Because we have a dictator. We have a dictator. So, niŋ i naata a jiibee, the media is here to watch the government, because we are watchdogs. I ye n toolaa wo le la. Because muŋ ne be keriŋ, Gambiyankoolu, ali ŋa laa democracy la, n ka democracy miŋ fo. Ali ŋa laa a la. Alitolu moo kiliŋo, minnu ye a loŋ ko bii, ali ka a fo, ali ŋa paamoolu la rajoo soroŋ aniŋ King FM la, King FM rajoo, ali ŋa jee soroŋ. Kaatu ko i mu bankoo jawoolu le ti, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne. M maŋ a loŋ fo ali ka ali faŋo lamoyi le baŋ. Alitolu moo kiliŋo, not long ago, not long ago, December, alitolu moo kiliŋo le loota, ali ko democracy, we should respect the constitution of this country. President Barrow maŋ tara taa la daa wo daa, 3 years was just a promise. Constitution o, wo lemu the supreme law of the land. Ŋa a miira atolu le ka a fo. What has changed? Wo constitution kiliŋo, wo le ye media londi. Wo constitution kiliŋo, wo le ye executive londi. Bari i ye wo constitution o je ɲaadii le? A ye media daa bondi jooroo kono le, a ka ite faŋo ye a ɲini i faŋo ye. Kaatu niŋ i ka i joo, i te tiliŋ noo la. Niŋ i ka i joo, i te tiliŋ noo la. So, i ye ntelu daa bondi mansakundaa la joori kuwo le kono le. Niŋ a maŋ ke state owned media ti, mansakundaa ka miŋ joo, muŋ ne ite be loo la le, niŋ mansakundaa ye bankoo moolu jawuyaa, walla mansakundaa ye mistake o ke, walla mansakundaa corrupta, ite be loo noo la le baŋ ka wo le against? Niŋ i ye wo le against, ɲiŋ ne ye a saabu GRTS, waati tambita, electrical burumoo le bi jee, ka i bayi, ka i fita ko daboo. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keriŋ. Bari independent media be muŋ ne ke noo la ntelu la, wo lemu i ye naa i lapi n na rajoolu kaŋ, i ye n soroŋ, i ye ntelu faŋo muta, bari i te a fo la n ɲe noo, ŋa ali bayi dookuwo la le. Wo te ke noo la. So this is very important, we know muŋ ne mu democracy ti. Because media is here to survive. Media be tara la jaŋ ne, the media has to be two. Media ka ke fula le ti. I ye tara bankoo moolu ye, walla i ye tara mansakundaa ye. Bari ŋa moolu moyi minnu ye a loŋ ko ndeysaan, wolu ko itolu lemu NPP la spokespersonolu ti. Minnu ye a loŋ ko they don't even know their left and right. Wallahi billahi. Bari NPP la spokesperson in Sanamein Terrain, fo ite ɲanta loo la le, ka a fo ko, haa, ko nte faŋo buka paamoo la rajoo, i fele, a jiibee, it's somebody miŋ ye a loŋ ko ite, he doesn't even deserve to be a PRO. This is telling you the caliber of people we having. Ite mu PRO le ti, but you don't even listen to the radio. You don't listen to the radio. Anduŋ ali ye a loŋ muŋ ne keta. Luŋo miŋ na n loota jaŋ, wallahi billahi tallahi, n be Mansoo tentu la, Pa Modou. Ala ye nte kanu. N keta Ala ye joŋo ti, a keta n ɲe maariyo ti. Wo le ye a tinna kalabanteeyaa wo kalabanteeyaa tiliŋ nte la niŋ a ka fail. Niŋ i ye kuti wo kuti laa n ɲe, wo kutiŋo ka podi le, a ye itelu faŋo fadi i faŋolu to. A te baayi la muk, anduŋ i te i foɲo la kutundiŋ laa la, bari kutundiŋo be muruŋ na ka itolu faŋo le muta. A te baayi la. Kaatu Pa Modou maŋ moo tooɲee. N na dookuwo m be wo le la. Baadiŋolu, what is social, muŋ ne ye a tinna social media keta ɲinnu le problemoo ti? Let me bring you the little bit of history of social media. I ye a loŋ, social media ye kuu foloo foloo miŋ ke, a ye duniyaa bankoo moolu ɲandi i faŋo to le. A ye tooɲaa taa, a ye a landi kenebaa to, niŋ tooɲaa maŋ tara kara kiliŋ, tooɲaa be karoo bee la. That is the birth of the social media. The social media, wo le ye citizen journalism wuluu. The social media, wo le ye citizen journalism wuluu. So, ɲiŋ ne ye a saabu, I want to give a special lecture to NPP so-called PROs, minnu ye a loŋ ko ndeysaan, alitolu lafita wo Yaya Jammeh kuwo le murundi la naŋ jaŋ. Ali i soroŋ nuŋ, ali i buutee loŋ, baroo sumuyaata le, baroo i buutee, baroo a ke teŋ. Wallahi baroo te moo buutee noo la jaŋ. Anduŋ baroo te moo buutee la. Because a maŋ naa buuteeroo la. Baroo naata dadaaroo le la. Baroo te moo buutee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ baroo be moo buutee la ɲiŋ bankoo kaŋ, a be atolu naafikoolu le foloo buutee la, minnu ka a fo i ko i buutee. Fo ali maŋ, atolu, fo ali ɲinata taarikoo la le baŋ? Moolu minnu ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh melundi ɲiŋ bankoo kaŋ, Yaya Jammeh datita wolu le soolee konoo to ka i samba kaburoo to. Fo atelu maŋ wo loŋ baŋ? Alitolu ka bii dammaa le je, alitolu be bii miŋ kono. Niŋ i naata ɲiŋ diyaamulaalu faŋo jiibee ko Vice President Group. Niŋ i naata i jiibee, foolee suwo te i bulu sako fali karaasoo. Niŋ i naata i jiibee, i la kunnee karakiriŋo bee be faariŋ President Barrow tiisaatoo la aniŋ Youth Movement, wo le mu i la pareeraŋolu ti. Alitolu ko ali te dookuwo ke la. Alitolu ko ali te tara la. Alitolu ko ali te maamaŋ na, bari alitolu be ke la so-called politicianolu ti, minnu ye a loŋ ko you know nothing about politics rather than insulting people. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu ali la kuwo ti. So ali ŋa hakkiloo tu. Home Digital FM is a proper institution miŋ ye a loŋ ko mansala julu te n na. Home Digital FM, ŋa bankoo diŋolu le employ, luntaŋ ti jaŋ dookuwo la, a bee mu Gambia diŋo le ti. Anduŋ a bee mu fondinkee le ti. Moo wo moo be dookuwo la jaŋ, niŋ a bota dookuwo la jaŋ, niŋ karoo faata, a bee ka maani bootoo le samba a yaa. A bee ka feŋ ne samba a yaa. Bari moolu minnu ye a loŋ ko they hate development, and every time i la denkiloolu ka ke muŋ ne ti, development, development, development. So i buka feŋ soto noo Pa Modou la, fo ka a fo Pa Modou be UDP la, a ka UDP le faasaa. N ko fo ali ye UDP bandeeroo le je n na studio kono? Fo ali ye UDP bandeeroo le je jaŋ? Bari ŋa ali dandalaa wo fanaŋ na le, n ko ali ye ko niŋ ali maŋ i foɲo UDP nooma be nooma to. Wo maŋ yitandi ko n be UDP le. Bari ŋa ali sobindi le. Moo jamaa ko n ye ko Saa Buleŋ ko sobindi. Bari n sonta le ŋa ali sobindi. I ye a fahaamu le. Kaatu UDP le ye Yaya Jammeh buruka, despite UDP maŋ gaɲe de ka ke presidentoo ti, ka ke mansakundaa ti. Bari Yaya Jammeh UDP bayindi le, a ye i bayindi, a ye i bayindi, a ye i bayindi, fo ate faŋo joronta dinkoo kono. Barrow, I want you to avoid that path. Kana i tembe ɲiŋ moolu fee. Ɲinnu kana soŋ i ye i filindi, President Barrow. You remember we loved you before. What has changed? Because of this rhetoric, i buutee loŋ, i ketoŋ, itolu faŋo te hani Siisee buutee noo la. What is social media? Foloo to muŋ ne ka ke? Ali a jiibee doroŋ Gambia jaŋ foloo to, you have Radio Gambia, you have a few newspapers. Moolu, niŋ i niŋ newspaper tiyolu maŋ ɲoo loŋ, i la kibaaroo buka futa newspaper. Anduŋ niŋ i naata a jiibee globally, misaali fee, the fight against Saddam Hussein. I take this as an example. Kabiriŋ waatoo miŋ na tubaaboolu pareeta ka Iraq kelendi. Niŋ i ye propaganda je tubaaboolu be miŋ na, that is the control of the Western media. The propaganda. Because i ka muŋ ne fo? Ŋa a loŋ ne ko Saddam Hussein is not a saint. Ŋa a loŋ ne ko Saddam Hussein is bad according to informations ŋa miŋ receive. But when Saddam was there, Iraq maŋ tara nuŋ teŋ than when Saddam wasn't there. But niŋ i naata a jiibee the propaganda, niŋ i siita i ye tubaaboolu la magasinoo jiibee, either the BBC, ABC, CAC, CNN or whatsoever. Niŋ i ye a jiibee, i ka a je le ko witness, minnu ye a loŋ ko wolu le ka ke sources ti, minnu ye a loŋ ko niŋ i be safeeroo la i be a fo la according to this, according to this. Because niŋ i ko doroŋ according to Pateh, jumaa le ye Pateh loŋ? According to Pa, jumaa le ye Pa loŋ? But niŋ i ko according to President Adama Barrow, niŋ i ko according to Doctor Samateh, people relate. Because muŋ ne ye wo saabu, semboo miŋ ye a loŋ ko ŋa a cika ŋa a dii i la, walla wo doŋ i ye semboo miŋ taa i ye a cika i ye a dii i la. So niŋ i ye wo le fo doroŋ, niŋ i ye Western media jiibee, i ka a je ko, haa, Saddam Hussein, weapon of mass destruction, Saddam Hussein gas, Saddam Hussein this, but niŋ i naata a bee jiibee, jumaa le ka wo fo? All sources are coming from the white elite. White elite. So jaŋ fanaŋ be wo le ɲaama. Waatoo miŋ na Yaya Jammeh be jaŋ GRTS, moolu minnu ye a loŋ ko i be faa kaŋ in the provinces, fo GRTS la haaji le be wo to? Because GRTS will play something that will please the dictator, that will make them secure their job. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. So wo le ye a saabu social media naata. Now social media, You don't narrate my story. Ite te nte la kibaaroo saata la n ɲe. N faŋo le bi naa ŋa sii ŋa n na kibaaroo saata. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu jaŋ, niŋ n ko mansakundaa teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, n ka a fo ali i lamoyi. That is the role of the social media. Anduŋ jumaa le be a fo la noo wo to? Misaali fee, niŋ Barrow ko, ŋa 3 years le fo, n naata dookuwolu la, n be a jiibee la le at the end of the year, bari ŋa 3 years. Niŋ bii ntolu ŋa wo play fo ŋa faniyaa le fo. Hani de, n maŋ faniyaa fo. Barrow le ye a fo. So walla n se n hakkiloolu tu. Niŋ misaali fee ko, Pa Modou, saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, n batu n be miŋ ke la, janniŋ n be jamfa la kaatu n maŋ taa mee la. N batu ŋa audio ɲiŋ faŋo play, miŋ ye a loŋ ko wo le bota Sanneh Mentereng koo bulu, bayiri n be wo le analyse kaŋ from there. Niŋ i naata a jiibee misaali fee, citizen journalism. Miŋ faŋo ye the word coin, miŋ faŋo ye a toolaa citizen journalist, wo lemu Clemencia Rodrigues. Is a Portuguese. Kaatu ko muŋ ne mu? Ɲiŋ social media ye m bee samba naŋ bantabandiŋo le to. A ye duniyaa ke global village ti. That brings about globalization. But social media fanaŋ ye muŋ ne wuluu? It creates, a ye minnu wuluu, wolu lemu social movement. Misaali fee, Occupy Brikama Area Council is a social movement. Misaali fee, Dafa Doy is a social movement. You know, misaali fee, activists so so and so so, they are social movement. But muŋ ne ka i connect, wo lemu the social media. Bii, misaali fee 3 years jot na. Niŋ wolu taata i ko i ka taa Radio Gambia le puru ka a fo i la moolu ye ko, m bi naa protestoo miŋ ke la, m be beŋ na Denton Bridge, Radio Gambia te soŋ na announce la, kaatu director be a fo la niŋ ŋa ɲiŋ announce, soomee i be m baayi la jee. But now, they have their own radio, they have their own TV. I ka loo Facebook le, i ka loo Twitter le, i ka loo WhatsApp le, i ka loo kuu koteŋolu to. Wo le ye a saabu m be a tandi la ali la ko, social media is here to stay. And the media, wo le siyaata alitolu ti, wo le siyaata ali la rijiimoolu ti, ali ka ɲiŋ rijiimoolu minnu ye a loŋ ko ali ka i faasaa. Journalism is as far dated from the time of Prophet Muhammad. Miŋ faŋo tambita wo to. N ko, muŋ ne mu journalist yaa ti? Kaari ye kibaaroo dii i la, i ye a bondi jaŋ, i ye a samba kaari ye. Walla Jibril wo, Jibril mu journalistoo le ti. Kaatu ko a ye kibaaroo le bondi naŋ Mansa Tallaa yaa. A naata a futandi naŋ n na kuntiibaa yaa, miŋ mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo aniŋ kiisoo be miŋ ye. A naata a ye a dii a la. Walla wo mu journalistoo le ti. Kunuŋ jumaa loŋ journalistoo ti n na society lu kono? Wolu le mu jaloolu ti. Niŋ i ye a je bii n loota, ŋa a loŋ jumaa loŋ Ansu Masih ti. Niŋ i ye a je bii n loota, ŋa literature loŋ, jumaa loŋ Ŋaliŋ Sonko ɲolu ti, jumaa loŋ Kelefa Sanneh ɲolu ti, jumaa loŋ muntoo loŋ Waalo ti, muntoo le mu Jolof ti, muntoo le mu Saalum ti. Jaloolu le ye a saabu de, walla wo jaloolu, they are artists and the same time they are journalists. So social media ye miŋ ke, wo le maŋ diyaa alitolu ye, anduŋ ali te kuu noo la wo to. Donald Trump maŋ kuu noo jee, Angleterre la mansakundaa maŋ kuu noo jee, duniyaa mansakundaalu bee maŋ kuu noo jee, because this is a new evolution. Walla saayiŋ, Sanneh Mentereng koo ɲiŋ, m be n lamoyi la a la, ŋa a jiibee, muŋ ne mu ate la daliiloo ti, muŋ ne ye a bula ɲiŋ kumoo fo la, ali ŋa n lamoyi. Yoo, assalamu alaikum, Vice President Group, ŋa ali kontoŋ koteke. A be dendiŋ wo le ɲaa, message jamaa le ɲaata ɲiŋ forumoo kono jaŋ. Miŋ be dendiŋ, ate ɲiŋ King FM, Ibrahima Jarra aniŋ Lamin Sanyang. Bari nte de nte buka i lamoyi. Anduŋ, n na ɲiŋ groupoo kono jaŋ, aduŋ koomanto ŋa message jamaa bondi i la karoo la. Miŋ be dendiŋ. Because i ye i faŋo tandi le ko itolu ka political partyoo le support. Bari journalism i maŋ ke wo ti. Because ite te ke la journalistoo ti, i ka mansa jawoolu invite naŋ registrationoo to, i niŋ wolu ka naa, i ko i niŋ wolu ka bankoo la kuwolu kacaa puru ka moolu kamfandi president kamma. Development jelu le be ke kaŋ bankoo kaŋ? Siloolu maŋ tara loo kaŋ, bridgeolu maŋ tara loo kaŋ, ɲaatotaa aniŋ yiriwaa. Bari a bee maŋ ke feŋ wo feŋ ti fo jawuyaa aniŋ haasidiyaa aniŋ konnanteeyaa, wo doroŋ ne be i kono. Bari Mandinkoolu ka miŋ fo doroŋ, i ko, i la ɲaakuyaa te tiya kere satoo miŋ be ali la tabi la, ka taa tiya teelaalu kaŋ, i niŋ i ye tiyoo tee fo i se domandiŋ soto jee. Bari ɲiŋ moolu la mankutoo, i bee be looriŋ miŋ kaŋ, aniŋ i be looriŋ tunkuŋo miŋ kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, puru feŋ wo feŋ mansakundaa ye bad side ti doroŋ, haa, puru ka finti ka wo yitandi moolu la. Haa, bari mansakundaa la ɲaatotaa aniŋ yiriwaa, feŋ wo feŋ mu dookuwo ti bankoo kaŋ, itolu te wo fo la. Haa, bari mansakundaa la koomataa doroŋ, mansakundaa la koomataa doroŋ, itolu be wo le to. Haa, kayiroo de wo te i daa la de. Haa, wo le a tinna nte de, moyi. Anduŋ m buka moo fanaŋ advice puru i ye i lamoyi. Bari m be ali laahidi la ko, ɲiŋ radio station fuloo miŋ be bankoo kaŋ, miŋ keta King FM ti, aniŋ Pa Modou Bojang na radio. Niŋ a diyaata Allahu Taala, inshallah, ɲiŋ radio stationoo be soroŋ na le, a te baayi la koteke. I ye a loŋ a ye soroŋ foloo ke le. Niŋ i maŋ faliŋ, i ko i be tara la propaganda la puru ka moolu kamfandi mansakundaa ɲiŋ kamma, ka moolu koo dindi. Itolu ye a miira wo mu itolu la ɲaato taa niŋ i ye yiriwaa. Because m bee ŋa a loŋ ne ko i ka political partyolu support. Moo bee ŋa wo loŋ ne. Bari radio stationoo ɲiŋ fanaŋ, ŋa a loŋ ne ko, baawo ɲiŋ radio station fula bi jaŋ, niŋ i diyaamuta, a ka Gambianolu sila baake. Miŋ keta Pa Modou Bojang na radio ti aniŋ ɲiŋ King FM. Ɲiŋ loŋ bankoo la problemoo miŋ ye a loŋ ko, ɲaato taa aniŋ yiriwaa, i maŋ tara wo to, feŋ wo feŋ be Adama Barrow samba la kooma doroŋ, niŋ i be jawoolu muta la, ɲiŋ mansakundaa jawoolu, ɲiŋ radio station fuloolu muta, wolu loŋ number one enemy ti. Haa, bari m be ali laamaaniyandi la ko, aduŋ ŋa a loŋ ne ko, inshallah, niŋ a diyaata Allahu Taala ye, i la radio a be soroŋ fulanjaŋ ke la le koteke. Because kayiroo aniŋ ɲaato taa aniŋ yiriwaa, ntolu sulata wo le la. M maŋ suula moo la miŋ ka mansa jawoolu invite i la radio to, i ka wolu invite, i ko i niŋ wolu ka bankoo la kuwolu kacaa. Ŋa a miira mansakundaa ye 15 million dalasis le bondi jaŋ ka a dii journalistolu la. Muŋ ne a tinna i maŋ finti i ye wo fo moolu ye? Haa, muŋ ne a tinna i maŋ finti jee i ye wo fo media houseolu ye? Bari feŋ wo feŋ doroŋ, niŋ moo fuuriŋolu miŋ be Tubaabuduu, minnu ye a loŋ ko i maŋ feŋ kata, wolu be siiriŋ Tubaabuduu, i ka audiolu kii n ne, i ka a fo i ka ali ɲiŋ play n na radio to. Because of wolu ka domandiŋo miŋ fayi i kaŋ. Wo le a tinna i ko i be bankoo duŋ na kasaaroo kono, ntolu te soŋ na a la bii, n taata siloo maŋ taa, m be waatoo bee puru ka i jaabi. Ka a yitandi moolu la, itolu mu moo siifaalu ti, aniŋ i be looriŋ miŋ kaŋ, aniŋ i be looriŋ tunkoo miŋ kaŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, wassalam, ala baraka. Bituŋ baadiŋolu, m bee le ŋa wo moyi ɲoo la. M bota kumoo miŋ bee fo kaŋ. Ɲiŋ PRO loŋ, bituŋ fo PRO loŋ baŋ, fo pro loŋ baŋ, fo pura loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Kaatu saayiŋ i ye a loŋ PROlu fanaŋ siyaata le. Ŋa a loŋ kafoolu, ali niŋ m be PROlu ɲini la, ali n ka moolu ɲini minnu kalamuta de. Ɲinnu. Ɲiŋ moo siifaalu la kalamutabaliyaa ka fitinoo le saabu bankoo kaŋ. Imaamoo ye miŋ fo. PRO miŋ ko nte buka i lamoyi, ali kana i lamoyi. Bari ite buka ntolu lamoyi, ite ye a loŋ ɲaadii le ko ntolu mu bankoo jawoolu le ti? I ye a loŋ politicienoo n deesaani, politicienoo jamaa baa be i kono, i ka sadaa le bondi, bari i la sadaa buka jaabi. Jamaa be i kono, m be wolu la, sako politicienoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tiliŋ. Politicienoolu minnu ye a loŋ ko i be i la jibadaa le jee, politicienoolu minnu ye a loŋ ko i ye n na political officeolu taa le ka a ke musu ɲiniraŋolu ti. Wolu niŋ media te diyaa la. N nene be jaŋ ne, m be Angleterre. Occupy Westfield, miŋ ye Occupy Brikama Area Council keta jaŋ ne, m maŋ feŋ kalamuta jee, a ye n tara Angleterre le luŋo miŋ na a be ke la. M be siiriŋ doroŋ i ye audio kii n ɲe naŋ, jumaalu la audio mu? Sirifo Sonko, chairman Brikama Area Council. Miŋ ye a loŋ ko moo doolu naa niŋ wolu siita ko i Pa Modou mu wuluu ɲoo le ti, m baadiŋo loŋ. Bari Sirifo i naata jaŋ ne kumoolu dundaa koto, wo le ye naŋ ko moo doolu be ko le ko cafi Siiseelu, i ka i cafi le a diyaata i ye ɲaamiŋ. I ye kumoolu fandaa koto, i ko a ye ŋa taa n na media to, i ye diyaamu, a te haaɲi la balaŋ na. Kaatu i ko a ye niŋ i balanta m be a fo la President Barrow ye mu sulu saajiimaa le ti. A taata media to, m bee ŋa a loŋ jaŋ, a ko Pa Modou Bojang niŋ Pa Boy Ara Sanneh, niŋ ɲiŋ Gambia malata, itolu loŋ, itolu mu bankudiŋ jawolu le ti. A tara Gambia bee ye a loŋ ko, duniyaa bee ye a loŋ ko, ntolu la bankudiŋ kendeyaa le be Sirifo Sonko ɲaato. Ntelu niŋ Sirifo maŋ ke kiliŋo ti in all front. Harijee niŋ barakoo maŋ ke kiliŋo ti. Anduŋ i ko sosoo buka fariŋ ŋoori maa ye. Ndeysaan. Bari i maŋ a je bii fanaŋ, ɲiŋ ko a buka ntolu lamoyi, the so-called pro. N te a fo la a ye PRO de. It's a professional. Tas, tas, tas. Billahi wallahi tallahi, ɲinnu. Labaŋo le i be nte wuluu la le, Pa Modou, i be wuluu la le de. N na kuwo ka futa daamiŋ, ali be wuluu la le de. Anduŋ niŋ ali ye wuluu, ali diŋolu be a fee be n na jeloolu la. Kaatu nte ka a fee be n jeloolu la. Bari ɲinnu le fanaŋ, Pa Modou too diyaata ɲinnu le. A ko ate buka ntolu lamoyi faŋ, anduŋ a be moolu bee encourage la, i ka ka ntolu lamoyi. Bari yaara fo a ka taa la a ka n koto koto lamoyi. Non, non, non. Dëkk bi. Non, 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 non. Nu ma koy waxee, dëkk bi. Dëkk bi moom, dëkk bi moom, dëkk la. So, i ye a moyi le, ndeysaan. Wo le ye a tinna ndeysaan, luŋo miŋ na n naata platform o to, i ye a loŋ nte ŋa ɲiŋ Gambiyankoolu masita le. Ŋa i loŋ ne. Wallahi ŋa i loŋ ne. So, m maŋ a tu de. Banfa ate buka duŋ noo, bari batu ŋa ate foloo taa bii, walla selendi ŋa Banfa taa. Salaamu aleykum, Banfa. Aleykum salaam, Pa. Naamu, duŋo ka koliyaa i bulu le, wo le ye a tinna ŋa i taa saayiŋ, bisimilaahi. Kara tele la hadiisoo be wo la. Kuwo meŋ fota Gambia jaŋ bee ɲaa la, Barrow le ye sanji 3 fo. Haa. Moo maŋ a fo, ate le ye a fo, ite Pa Modou maŋ a fo. Hani? I be tapaleyaa meŋ na jaŋ, a barakoo te i la, inshallah, pour ka Barrow sindi n kunna jaŋ kotenke, i te a noo la. Ɲiŋ mu denkumoo le ti, n bee le ye kampaɲoo ke, n ko bankoo bulata dinkoo kono pour a ye sele. Hade. N maŋ bankoo selendi, ŋa a landi tintoo la, tapaleolu niŋ bandiyoolu kafuta ɲoo ma, i ye n bula wo koloŋ kiliŋ kono. I ko n kana a fo. N be a fo la le, somandaa aniŋ wuraaroo aniŋ tilibuloo, n be a fo la le. Bisimilahi. Anduŋ Pa Modou. Naamu. Ɲiŋ meŋ faŋo ka ɲiŋ kuma kuntaŋo fo teŋ. Wallahi, wallahi. A ko development be ke kaŋ. Moo mennu ye a loŋ m buka kuraŋo faŋo soto. Barrow, m bi naa a la development o bondi la saayiŋ. M buka kuraŋo faŋo soto noo, m buka kuraŋo soto, jiyo maŋ soto. Ali ko development be keriŋ fo. Atolu ye a miira ko meŋ be keriŋ na platform o. Barrow la kayiramoo baa le mu wolu ti de. Meŋ be keriŋ. A munta moo miŋ bee ka jaŋ lamoyi, moo miŋ bee ka kooliŋ ke jee, ko bee mu banku diŋ jawolu ti. A bee ka Barrow le yaamari pour a ye siloo je, because muŋ ne mu, Pa Modou. A maŋ jari Barrow ye advice soto, moo wo moo ka i miira. Meŋ be keriŋ platform o, ite Pa Modou be daameŋ, niŋ i ye line o yele saayiŋ. I ko ka bo saayiŋ 10 o'clock la fo saama ɲiŋ ɲoŋ 10 o'clock. Hade. Call be duŋ na le, meŋ ye a ke, wo te muru la a kaŋ fo fanoo ye ke. Anduŋ m buka a loŋ faŋ jumaalu le be call la. I ye n na kumoo moyi. Ite be bo la jee, doo bi naa, m be a ke la teŋ ne fo fanoo ye ke, moo te baŋ na. Wo ye a yitandi moolu la le ko, moolu lafita tooɲaa le taama. Wallahi, wallahi, wallahi. Niŋ i be i faŋo dahandi la, i ye tooɲaa taamandi, i ye ɲiŋ bula ka moolu niŋ mansakundaa fayi ɲoo kaŋ. Wallahi, wallahi, wallahi. I be baluu ɲiniŋo meŋ na, a te beŋ na. M be a fo la le, n ko a ye a fo la, a ko i be rajoo soroŋ. Ayi, wo le fo de, ŋa a loŋ i ye wo le kacaa. Yoo, rajoo la soroŋo, niŋ wo le be ba mansakundaa bala boyi la. N si a je, Ala bi jee le, i ye rajoo soroŋ. I ye a loŋ niŋ i ye rajoo soroŋ, muŋ na i be moolu daa soroŋ noo la? Wallahi, wallahi, wallahi. Fo i be moolu sondomoo soroŋ noo la? A baraka baake, Banfa. N be ɲaa la jaŋ ŋa kuu meŋ je, i ye wo faliŋ jaŋ, i ye a ke faafiye soo ti meŋ laahidoo keta a la, i ka a fo i be moolu batandi la diyaamoo la. Ali a ɲori, ali a ɲori ŋa taa. A baraka, a baraka, a baraka, thank you, a baraka. Bituŋ baadiŋolu, Banfa Sano, m buka ɲiŋ ke bari ate faamata duŋ na, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ ke. Niŋ i ye a je luŋo miŋ ne ko m be siiriŋ jaŋ, minista ye n call, a ko n ye Pa Modou, kuu le be keriŋ, i ye a moyi le baŋ ko a ye muŋ kuu. A ko n ye ŋa kodoo le dii ali la, a maŋ ke ko ntolu loŋ, bari Gambia National Assembly député le ye kodoo dii ali la. N ko a ye député kodi le be wolu bulu? Niŋ kodoo be député le bulu nuŋ, ntolu nuŋ député te taa loo la airport o to ka a fo Barrow ye ko m maakoyi essence soŋo la. Bari kodi te i bulu. So n ko ɲiŋ kuwo le be keriŋ. So m bi jee minista doo fanaŋ ye n call. Pa Modou, i ɲanta ɲiŋ apply. Biriŋ ŋa wo je doroŋ ŋa a loŋ ko this is a conspiracy. This is a conspiracy. Wo le ye a tinna n naata loo jaŋ. N taata n na lawyer bee yaa, n ko i ye ko mansakundaa ye kodoo le allocate for COVID-19. Bari nte kuŋo de, nte ŋa a miira kodoo ɲanta ke la teŋ ne, nte a maŋ ɲaŋ na naa la nte yaa. N naata jaŋ ko, mansakundaa be kodoo miŋ dii la media house olu la, Home FM daa bi jee le de, bari ntolu kaaɲanta le. Anduŋ m maŋ kaaɲaŋ fartoo kaŋ, m maŋ kaaɲaŋ kaatu ko m maŋ lafi mansakundaa la, m maŋ kaaɲaŋ kaatu n lafita mansakundaa dooyandi la le. Bari ŋa ɲiŋ tandi moolu la ko ntolu mu journalistolu le ti. Niŋ i lafita ka ke watchdog ti, i ka mansa la feŋolu tu jee le. Bari tax miŋ be i niŋ mansa teema, i ye a make sure wo juloo kana tara i la. Kaatu ŋa Daily Observer ye a soroŋ muŋ ne la, ŋa a miira i ko tax. Is it not a media house? Bari was a, m be a fo la ɲaadii le, Daily Observer nuŋ mercenary media houses le ti, just like GRTS be ɲaamiŋ. I maŋ a je GRTS naata i be U-turn o taa la. So n ko kodoo ɲiŋ faata a la le, bari i maŋ a je. N ka miŋ bee bori, kodoo faŋo maŋ talaa, Pulaalu hayi ne i be ɲoo faa la wandiŋaɲaa kono. Pulaalu, i be ɲoo faa la wandiŋaɲaa kono. Journaliste keebaalu ko kodoo ye duŋ itolu buloo kono, i niŋ i la moolu joo. Mansakundaa duŋ ko hani de, i te haaɲi la i ye kodoo duŋ journaliste keebaalu buloo kono. Kaatu itelu fanaŋ lafita miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ karoo faata, journaliste wo journaliste, niŋ rajo buŋo le be i bulu, i ye safeeroo ke. I ye a fo nte, moo woorowula le be n na rajoo to dookuwo la, n ka kaari joo ɲiŋ ne la, n ka kaari joo ɲiŋ ne la, n ka kaari joo ɲiŋ ne la, n ka n na taxe joo ɲiŋ ne la, n ka ɲiŋ crédit nangam le use, mansakundaa ye wo cika, ye wo dii i la. Wo bee taata a naata, a ye muŋ ne ke? Wo le ye a tinna wo luŋ loota jaŋ ŋa media address. Anduŋ n maŋ media address ɲiŋ kamma la ko I'm competing with them, because I can't compete with them. And we are not competing. In competition, especially in the media, fake news le ka siyaa. Because moo wo moo be bori la le, m batu ŋa story break. Puru ɲiŋ kamma la i si a fo nte le ŋa a break. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu ye story break jaŋ, i ye Alieu Momar Njie faa a maŋ faa, i ye Sir Dawda faa nuŋ a maŋ faa. A bee taata a naata ɲiŋ notion of competition noŋ, haa ntolu naata le, ntolu be ke la teŋ ne, ntolu we are the best, ntolu keta teŋ. Hey, journalistyaa maŋ ke DJ yaa ti. DJ le ka i faŋolu jamuŋ. Journalistoo buka a faŋo jamuŋ. Journalistoo, you are a watchdog. Ka mansakundaa korosi, n na feŋolu miŋ be i bulu, ŋa feŋolu miŋ karafa i la, miŋ ye a loŋ ko wo le munta taxoo ti, i taa, n taa, m bee taa, i ka a taamandi ɲaadii le? Journalistoo maŋ semboo soto ka taa ka i stop ka a fo i ko hani, ali te a taamandi noo la teŋ. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i ka i ke jee, journalistoolu ka a fo wolu le, ali la kodoo ka taama teŋ ne, ali la taxe ka duŋ teŋ ne, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wo le mu journalistoolu la dookuwo ti. Bari ali ye a je le, miliyoŋ n ko n faata, a te moo wo moyi faŋ, kaatu PRO miŋ ye a loŋ ko a ka tara siinoo la, ɲiŋ i ye a miira a buka taa temboyoo la faŋ. Astagfirullahi, temboyilaalu faŋo fisiyaata le. Bari tooɲaa, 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 Sanneh Mentereng faŋo be muntoo le? N ɲinata le waayi. Brufut loŋ yaara faŋ, Brufut. I ye a loŋ Brufut n ko la ali la ɲiŋ tooleeyaa. N ka ɲiŋ ne fo ali ye waatoolu bee la. Ali be ɲiŋ moo kalantaŋolu bula la, wolu le ka ke alitolu la ɲaatonkoolu ti. Wolu le ka diyaamu alitolu neŋo la. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ fahaamu. Wallahi billahi. Hani n na jumaa, n di ɲumaa, n na dili labaŋo Ndey. Ndey is even more aware than this PRO. Miŋ ye a loŋ ko a ka a fo mansakundaa fele miliyoŋo dii a la, ali maŋ wo fo. Fo mansakundaa faŋ ko wo kodoo maŋ bo itolu bulu. Ŋa a miira Dou Sanno ye wo le fo jaŋ rajoo to. Ŋa a miira i taa NPP, so NPP nkoolu fanaŋ niŋ i naata Home FM i buka wolu fanaŋ lamoyi. Wallahi Dou Sanno i ɲanta ɲiŋ bayi la le NPP. I ye a loŋ niŋ ali naata Home FM ɲiŋ buka ali lamoyi. Wallahi niŋ ali ye kooloo yele, ali buka koolu je. Ndeysaan. I ye a je, n be miŋ tandi la ɲiŋ na. Janniŋ ɲiŋ rajoo ka loo, Pa Modou ka baluu le. Anduŋ Pa Modou mu katalaa le ti. Ɲiŋ rajoo maŋ Pa Modou samba Tubaabuduu. Mansakundaa maŋ nte samba Tubaabuduu. Anduŋ biriŋ n be bo la Tubaabuduu, ɲiŋ rajoo maŋ n na tiketoo joo ka seyi naŋ. I maŋ a moyi a ko Tubaabuduu moo fuuriŋolu. Tubaabuduu moo fuuriŋolu bi jee, wolu le ye ɲiŋ bankoo faliŋ. Wo Tubaabuduu moo fuuriŋolu i ka minnu kumandi. Wo le ye a tinna ko NPP nkoolu, ali ɲiŋ moo kalantaŋolu tomboŋ, ali ye wolu daa bondi diyaamoo kono. Ali i buloo likiliki, ali a fo i ko ali i foɲo foromu diyaamoo la. Kaatu niŋ i diyaamuta doroŋ, i ye a loŋ i ka muŋ ne ke, i ka i la incompetence le tandi, i la lack of awareness. Ntelu si haaɲi ŋa ɲinnu tambindi ɲinnulu. Ko niŋ mansakundaa doo naata, ɲinnu le ɲanta ke la positionoo mutalaalu ti. Minnu ye a loŋ ko they are not even aware. A ko mansakundaa la kodoo. Yaara faŋ niŋ nte ŋa ɲiŋ kodoo muta nuŋ, GRTS i buka sii la wolu to. I be a fo la Pa Modou, i be a fo la alitolu fuwaaroo le ko Pa Modou kalabanteeyaa doroŋ. Fo biriŋ a be ɲiŋ miliyoŋo muta la a ɲaa maŋ alitolu je. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ali ɲanta wo kodoo miŋ dii la nte la, ali wo kodoo cika, ali ye a samba senelaalu ye. Hani ali ye a samba, n batu ŋa saatee kiliŋ jiibee Kiyaŋ, ali be nte taa samba la daamiŋ. Ali a samba n ye Kiyaŋ kantoŋ kundaa. Kiyaŋ kantoŋ kundankoolu, ŋa ali niŋ mansakundaa fayi ɲoo kaŋ de, ŋa n na kodoo miŋ be i bulu, n ko i ye a dii ali la. Ali taa jee, ali ye i la bundaalu konkoŋ, i ye n na kodoo dii ali la. Kaatu nte faata le. So, walla baadiŋolu, bii n be daŋ na jaŋ ne, Sanneh Mentereng Brufut. N na next ka bee fo, m be wo ke la Burufuutu baadaa le la. Ɲiŋ kamma la Burufuutu keebaalu se beŋ, ŋa i diyaamundi live. A te ke la ŋa tara siiriŋ studio kono de. Rendez-vous, moo wo moo lafita n je la next ka bee fo Friday, ali ŋa beŋ Burufuutu baadaa la. Burufuutu keebaa be daa wo daa, ŋa leetaroo kii ali bee. Open letter, ali naa ali ye n tara jee, n niŋ ali ye diyaamu. Sidi Cissé, ite se leetaroolu janjandi ka taa Ghana Town maafaŋo la. Miŋ be keeriŋ koteŋ, m be a ke la Burufuutu baadaa la. Ɲiŋ kamma la, ŋa m buloo liki liki i ye. Nte mu i la keebaa le ti. Walla baadiŋolu, m be miŋ ke la, m be developmentoo doo saŋ. Bayiri kendiŋo fanaŋ ye ɲiŋ ne fo, a ko, itolu maŋ lafi ntolu fitinantuŋolu la ŋa Barrow bula a be sila dadaalu miŋ na. Bari fo ate buka naa Brikama baŋ? Sam, ŋa Brikama jiibee. Assalamu alaikum, m baadiŋolu, m baadiŋ jiibelaalu, aniŋ m baadiŋ lamoyilaalu, m be ali daamiŋ to, wo le mu Brikama saatewo kono ti. Jaŋ ne mu siloo ti meŋ ye a loŋ ko wo le ka bo Box Bar niŋ Wajuwaro Korda tembe fee, wo jonsono to jee ka taa fo Zenith Bank kaŋ. Ɲiŋ mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko siloo bee le tiɲaata, saayiŋ faŋ motoolu faŋo ka naa niŋ jaŋ a ka koleyaa le. Dulaa bee le be tiɲaariŋ, a be niŋ dinkoo, ali ɲaa be wo jiyoo le teŋ. Anduŋ meŋ naata ka wo le ɲiŋ ti ko meŋ ye a balafaa warandi, jaŋ keta mbaliitoolu ti, because dulaa bee be faariŋ ɲaamoo le, ɲaamoo wo fayiriŋ dulaa bee to. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n ka meŋ je wo le ɲiŋ ti ko n na alifaalu mennu mu kansul ti, i maŋ tara dookuu la. Kaatu niŋ a ye a tara dookuwo be keeriŋ, ɲiŋ ɲaamoo ɲanta bo la jaŋ ne, anduŋ fanaŋ, siloo ɲanta ka la situation ɲanta ka tambi ɲiŋ na le. Bari m bi taa fo ali ɲaato fanaŋ ŋa wo dulaa koteŋ fanaŋ jiibee, siloo be tiɲaariŋ jee ɲaamiŋ. Well, baadiŋolu, ali ka ɲiŋ motoolu miŋ je teŋ, wo le motoolu ti mennu ye a loŋ ko i be jiyo le kono, jaŋ ne mu exactly jonsono daamiŋ ye a loŋ ko wo le keta garage o, niŋ silatoo ka taa saatee baa kono, doo ka taa Serekunda maafaŋo la. So, jaŋ, ɲiŋ ne keta garage o kono, exactly camion la, camion bundaa faŋo mu wo le ti. So, ali ka ɲiŋ motoolu miŋ je, bee be jiyo le kono. So, definitely, wo ka meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko niŋ a ye a tara dookuwo ɲiŋ keta ɲaama, ɲiŋ motoolu be tara noo la jiyo kono. So, definitely, it's a very sad situation here. Moolu ka bula jiyo le kono, niŋ motoolu fanaŋ bee ka tara bula jiyo le kono. It's a very sad situation here. So, jaŋ fanaŋ be wo le ɲaama, jiyo le be jee, motoolu ka bula jiyo le kono, moolu ka bula jiyo le kono, niŋ i lafita ka cross ka taa the other side faŋ, niŋ i maŋ bula jiyo kono, i te taa noo la jee. So, this is the actual situation here. Well, baadiŋolu, ntolu le wo je ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le keta alihaaloo ti, siloolu be ɲaameŋ Brikama. Ɲiŋ mu sila baa kammaŋo ti, ka bo camion bundaa to ka naa fo Zenith Bank. Ɲiŋ dulaa ɲiŋ siloo bee le be tiɲaariŋ, i ka muta niŋ a ye a tara i maŋ tara sila baa faŋo kaŋ. Dulaa bee niŋ dinka baalu, otoo ka taa dulaa soto, motoo daa wo daa niŋ a lafita ka a la paase bula jii baa kono. And then ŋa a loŋ ko jaŋ motoolu be ɲaameŋ, moto sutuŋ siyaata niŋ i beta jiyo ɲiŋ kono, i faŋo ka motoolu moyi le, i ka kuma dinkoo ɲiŋ kono ɲaameŋ. So definitely it's so heartbreaking in a modern democracy and in a modern society. I ka ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu je bankoo kaŋ, you know, it's a very disheartening situation. So ŋa a miira alifaalu, especially National Road Authority, it's high time ka a jiibee, siloolu mennu ye a loŋ ko wolu kummaayaata baake le bankoo kaŋ jaŋ, sabu moolu le mu nafaŋ dulaalu baalu ye kata ke wo kuwolu la. Brikama mu dulaa le ti daamiŋ ye a loŋ ko moo buka taa noo jee kooma. Anduŋ ɲiŋ siloo Brikama dulaa, dulaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu dulaa kummaa ti, i te taa noo wolu kooma niŋ a ye a tara i maŋ ɲiŋ siloo taa. Niŋ i bota naŋ Serekunda, Coastal Road, anywhere, fo i se tambi nuŋ ɲiŋ siloo la. Niŋ garage bundaa fanaŋ, niŋ i lafita ka taa daa wo daa, fo i se duŋ garage kono, motoo taa, jiyo be jee, jaŋ fanaŋ, same thing, bee ɲiŋ je le, ɲiŋ bee le ko boloŋ. So, niŋ a ye a tara ntolu la situation be teŋ, so where are we now? So, it's very important ka a je ko alifaalu ye kata kuwolu ke, ɲiŋ situation siifaa ŋa bo wolu kono, because it's so disheartening, it's so heartbreaking. I ka kuwolu be saatewo kono ɲaameŋ, a balafaa warata baake le. So, n be kumandoo ke la, ɲiŋ sila doo meŋ ye a loŋ ko wo le bota Zenith Bank ka taa fo Box Bar la, Box Bar tonkuŋo to, n be kumandoo ke la Brikama Area Council la. Ali wuli, ali ye maakoyi, jee bee be faariŋ mbaliitoolu la, ɲaamoolu le ka fayi jee, ɲaamoolu buka sika, aniŋ fanaŋ dulaa bee be faariŋ jiyo la, so ali maakoyi ka wo dulaa ka jee fanaŋ seneyandi. So, ali abaraka, ali la jiibee kuu ɲimmaa la, aniŋ ali lamoyi kuu ɲimmaa, ali abaraka. Supersonics Money Transfer is giving you an unbeatable bonanza from now until the end of October. Yes! From now till the end of October, you stand a chance of winning a bag of rice when you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland with Supersonics Money Transfer. Amazing! So from now till the end of October, every time you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland, you stand a chance of winning a bag of rice. Only 100 bags available, so hurry now and be part of the 100 lucky winners in this special unbeatable bonanza from now until the end of October with Supersonics Money Transfer. Enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia, with charges starting from zero. Yes! Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. The unbeatable bonanza with Supersonics. Baadiŋ lamoyilaalu, baadiŋ jiibeerilaalu, minnu be n jiibee kaŋ, aniŋ minnu be lamoyiroo la, ŋa a miira m bee le ŋa kumoo moyi, miŋ ye a loŋ ko wo le banketa jaŋ, Pa Modou ye miŋ banke. Bituŋ, m be miŋ ke la doroŋ, m be telefonoo dii la moolu la le, kaatuŋ ko ŋa a fo le waati waati, ntolu ka miŋ ke doroŋ, programoo ka talaa fula le ti. Doo, wo mu kaccaalaa ɲiŋ faŋo taa le ti. Doo, wo mu atolu taa le ti. Walla niŋ ali taa waatoo siita, m buka lafi ka feŋ lafaa jee. Bari komeŋ Pa Modou ye miŋ fo, kendiŋo ɲiŋ, ndeysaan, a la kuwo ye m balafaa le. Ɲinnu maŋ ke moolu ti faŋo, miŋ ye a loŋ faŋo, hani NPP faŋo be suulariŋ minnu la. Fambula kuu le, i ka a fo miŋ ne ko FBK. Ɲiŋ fanaŋ mu NPP la FBK le ti. Wolu fanaŋ ka tara jee le. A la kuwo balafaa warata baake. Niŋ i ye a la kaŋo faŋo moyi, a ka diyaamu ɲaameŋ faŋo. Bari nte wo to timmandi la foloo, kaatu m be kisikisiroo doolu la, jumaa le mu ɲiŋ ti, a niŋ a bota mintoo le to. A bota mintoo le, a naata jaŋ. M be wo kisikisi kaŋ, a te mee la baake m be wo loŋ na. Wo le ye a tinna biriŋ a diyaamuta doroŋ ŋa kaŋo miŋ moyi jee, n te feŋ fo la wo to. Ok, baadiŋo, n te feŋ ke la wo to doroŋ, n si finti, ŋa telefonoo dii moolu la doroŋ, 6999 130, 9388 430, n si a taa la kumoo ŋa jiibee. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, i too doo aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Chief Justice. Chief Justice, faamoo keta. Faamoo keta, n ke try, i ye a loŋ jee sotoo maŋ easy. No, wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. M be juubee kaŋ Facebook le. Tooɲaa le mu. N ko, i ka meŋ fo ɲiŋ PRO la kuwo to. Haa. Comme ça, you know, a maŋ kalamuta le. Wo le mu tooɲaa ti. But let make sure a ka meŋ fo, you know, a ye a moyi authorities le la. Aha, haa, haa. A ye a kumoo ɲiŋ moyi authorities le la, authorities maŋ a fo, wo le ye a tinna PRO ɲiŋ ye a fo. I ye a moyi i ye kuu wo kuu fo, a loŋ ko, you know, i ye a moyi i la moolu le la. Aha. Aduŋ, Majaŋ ko ka meŋ fo Pa Modou ye. Haa. A ko ɲiŋ be naa, a ka a fo ko Yaya Jammeh will be worse than, Barrow will be worse than Yaya Jammeh, a ka a fo Majaŋ ko m buka soŋ wo la. A ko a buka lafi wo la de, a buka lafi moo ye wo la. Bari, I'm telling you, luŋo meŋ Barrow succeed ta, Barrow settle ta ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. Wolu naa baluu la ka a fo Majaŋ ko ka meŋ fo a ka tooɲaa le fo a ye. Niŋ i succeed ta, i ka meŋ fo radio ɲiŋ be soroŋ na le de. Radio station a be soroŋ na le, because radio station ɲiŋ ka tooɲaa fo, aduŋ bii moo buka lafi tooɲaa fo la. Ndeysaan. Wo le ye a tinna Cheikh Omar, i buka lafi tooɲaa fo la, Pa Modou be karandiroo meŋ na ɲiŋ society kono, moo bee le ye a loŋ. Wo le mu tooɲaa ti. I ko ɲaa niŋ daa le ka baraŋ, bari sondomoo buka baraŋ. Hani meŋ be NPP koolu, you know, i faŋolu ye a loŋ ne ko sondomoo kono, Pa Modou ka meŋ fo a ka tooɲaa le fo. Wo le mu tooɲaa ti. Bari wo tooɲaa ɲiŋ, they want to step on that tooɲaa. Aduŋ niŋ i succeed rek, they will step on that tooɲaa. I be ɲiŋ radio station soroŋ na le. Ko radio station niŋ i maŋ a soroŋ meŋ diyaata itolu ye, radio station be ka wo le fo la. Nduŋ wo te ke noo la. A baraka baake, a baraka baake. A baraka baake, a baraka baake, ŋa doo fanaŋ taa. Allo, salaamu aleykum. Allo, m baadiŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ mintoo le? Kemo Siise loŋ, Kombo Manduwaare. Yoo, Siise, bisimilla programme kono. Sina Umar, a fo Pa Modou ye a siyaa tenkuŋ. Ŋa wo le je de. Fo moo miŋ be ka ɲiŋ Pa Modou leŋ station ko, fo Pa Modou ye moo bee loŋ ne baŋ? Hani, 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 hani. Fo Pa Modou a ka kodoo dii ɲiŋ moo bee la baŋ? Hani a nene meŋ ɲiŋ doolu je faŋ. I be kuma kenseŋ fo la, fo a siyaa tenkuŋ. Feŋ te kutoo daa fo foɲoo. Tus, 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 tus. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i be tooɲaa kaŋ, Ala be i fele waatoo bee la. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Inshallah, a maŋ solo saabu ɲiŋ ma. A baraka baake Kemo, a baraka baake, kumoo beteyaata. N si doo taa ŋa a jiibee, naata fanaŋ ye taa, bii ŋa Sound Diaspora. Allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam, Sir Omar, ŋa i kontoŋ, Keba Sabal, Helsinki, Finland. Keba Sabal, bisimilla Sabal. Foloo foloo, biriŋ ŋa lamoyi Pa Modou la, n kalafaata baake, bari ɲiŋ labaŋo la, n luta, n luta. Haa, ndeysaan. M be wo samba naŋ biriŋ Fadera taata Brikama saatee teema, a be saatee kono yitandi kaŋ. A ye n ɲinandi ɲiŋ fondinkee la kalamutabaliyaa la le. Kaatuŋ bii, Pa Modou ka programoo meŋ ke, Pa Modou nene maŋ moo forcé ko naa jee i ye ɲiŋ fo. Nte de, nte atolu bee kono, n nene maŋ moo la kumandiri je ko Keba Sabally kumandi jaŋ. Wallahi, ali ka kumoolu meŋ fo bankoo la kuwo to, aniŋ ali be looriŋ bankoo la kuwo to ɲaameŋ, wo le ye a tinna ŋa a ke n na dookuwo ti. Bii ntolu be Finland daameŋ, suutoo talaŋ 1 tambita, n na ali la kumandi wo kumandi, anduŋ soomandaa n ka taa dookuwo la. Bari n buka laa noo ŋa Gambia tu noo n kooma. N ka tu ɲaa la fo ŋa ɲiŋ programoo cover, fo n niŋ bankoo diŋolu si bankoo la pain, bankoo dimiŋ naa meŋ be moolu la, fo n si a talaa, i si a je n bee ŋa kaŋ noo jee. Ɲiŋ kambaanoo fondinkee ɲiŋ, a ye a moyi a tara moolu la, wo le mu Adama Barrow. Kaatu a ye a moyi wo le foloo la ko diasporankoolu mu baa feɲoo le ti. A ye a moyi wolu la ko diasporankoolu maŋ feŋ kata, anduŋ Adama Barrow niŋ Ala niŋ kiilaa, ate maŋ te Keba Sabally meŋ ka diyaamu. Wallahi billahi, Sehu Umar, a ye nte loŋ ne. A loŋ n na tambita meŋ na, a loŋ n ŋa meŋ ke a ye, a loŋ n ŋa meŋ kata a ye, puru janniŋ ate be sii la ɲiŋ dulaa. Anduŋ nte mu diaspora kono mondiŋ ne ti. Bari n be diyaamu la NPP nkoolu ye, ali ali hakkili tu diaspora to, ɲiŋ baa kotoŋ feɲoolu ye feɲoolu wulindi le de, i be a finja kaŋ de, ali ali hakkiloo tu. Wo baa kotoŋ feɲoolu to. Anduŋ ɲiŋ PRO, a la kalamutabali, ali kana ɲiŋ daŋ. I be a attempt la le de puru ka ɲiŋ radio soroŋ. Bari niŋ i ye a attempt, i te a fo la moo ye kotenke. N ko, Gambia moolu pareeta le. Ali be programoo meŋ na, fo atelu faŋo buka programoo soto Pa Modou la radio to baŋ? Ali maŋ dariya je, ali te moolu forcé noo la. Gambia moolu le ka decide i lafita meŋ na. I lafita meŋ na, wo le be keriŋ, ali te forcé noo la puru ka i sondi kuu la, meŋ ye a loŋ ko atolu lafita i ye bankoo je ɲaameŋ. Bankoo be ɲaameŋ, in reality, Gambia diŋolu pareeta i ye wo le je. Ali fata moolu la, ali fata moolu la NPP nkoolu. Ali fata moolu la NPP nkoolu. Ali ye a ke Barrow movement, a maŋ taa noo. Ali ye a ke youth movement, a maŋ taa noo. Ali ye a ke NPP, a maŋ taa noo. Saayiŋ ali ko Barrow 2021. Ali la patiyo too siyaata. Ali moolu bula i ye freedomoo i ye a soto. A baraka baake Sabally. Siloo be biisiriŋ fo, a baraka. Wo leŋ Keba Sabally ti, ate commendation, a ye miŋ fo Gambia le jarata a ye ka i laa a ɲaa la. Wo te a tinna saama a maŋ taa dookuwo la. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Allo? Allo, Koran. Naam, aleykum salaam. Pa Modou ko. Allo? Aha. Pa Modou ko a ɲaa ka si moo kalantaŋolu la. Tooɲaa. NPP nkoolu kana suu radio to le, bari i ka soŋ telefonoo ye la. Kaatu Foday Gassama wala na kumoo fo jee. Nte be siiroo kamaa la puru ŋa a be telefonoo ye, bari a maŋ telefonoo ɲiŋ yele. Wo ala, ɲiŋ moo kalantaŋolu ka a daaboo la kuwo to. Tooɲaa, tooɲaa. A jaamu doroŋ. Ok, ok. A baraka baake, doo fanaŋ be bundaa to, wo fanaŋ taa. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. N baadiŋ, i too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Seku Umar, n be kontoŋ na, nte Alhaji Kawusu Sonko, Sembu jee. Alhaji Sonko, Alhaji Kawusu, bisimila programoo kono. N be duwaa la ali ye siimaayaa la niŋ jaati kendeyaa. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Aniŋ harijee firiŋo, aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa. Amiin, amiin, Allahu. N be miŋ fo la. Ɲiŋ rajoo mu fuwaaroo la rajoo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ rajoo mu misikiinoo la rajoo le ti. Ɲiŋ rajoo mu moo kendoolu bee la rajoo le ti. I bee ka kibaaroo tomboŋ ɲiŋ rajoo le to. Bankoo rajoolu siyaata, bari i te ke noo la kiliŋo ti. Wo te ke noo la. Woto ɲiŋ rajoo fuwaaroolu taa le mu, moo kendoolu taa le mu, saalihinoolu taa le mu. I ye i buloo fata ɲiŋ rajoo la, n be moolu daani la, i la janfaa niŋ i la feeroolu, i ye a bondi ɲiŋ rajoo kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Baawo ɲiŋ rajoo misilimoolu le nafaa kaŋ. Ɲiŋ bankoo be alihaaloo miŋ to silaŋ. Seku Umar, n be misaali kiliŋ ne fo la i ye. Haa. Sula wuleŋo a naata mooroo yaa, a ko a ye ko n naata mooriyaa le la, kaatuŋ ko n be daameŋ to harijee siitita n ma baake. N buka feŋ soto. Ndeysaan. A ko n ka konkuŋo je i be laariŋ, bari kantarilaalu be jee, n buka futa noo i ma. Mooroo ko a ye ko duŋ ɲiŋ buŋ kono, ŋa i la kuwolu jiibee. A bota jee doroŋ wuloo fanaŋ naata. A ko a ye ko n naata mooriyaa le la. Aduŋ saayiŋ n buka daafeŋ je wuloo kono, n bataata. A ko a ye ko duŋ ɲiŋ buŋ kono, suloo be daameŋ to. Seku Umar, n ka kuma le fo i ye teŋ. Haa, saayiŋ wuloo dunta jee doroŋ. A ye sula wuleŋo tara jee, a ko mooroo, silaŋ hani i maŋ kalaa taa, silaŋ hani i maŋ safeeroo. Duwaalu jaabita le. Duwaa caamaŋ hani jee naa. Ɲiŋ bankoo be wo alihaaloo to silaŋ, Seeku Umar. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ɲiŋ miliyoŋ jamaa le ka naa, i buka a loŋ i ka duŋ daameŋ. Ndeysaan. I buka miliyoŋ dookuu, i buka kodi dookuu, bari silaŋ i ka naa tu wo fuufuu la ɲoo kono. Saayiŋ i be kalaŋ na ɲaadii? Wo le mu tooɲaa ti, Alaaji. Ɲiŋ bankoo be wo alihaaloo to, Ala Mansa la kayira. Amiin, Allah, baraka baake Sonko Ndeela, baraka. Ko, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. A ko mantoo moolu te kayiroo soto noo la, fo i faŋolu ye kayiroo kanu i faŋolu ye. Haa. Ala si naa kayiroo dii i la. Saayiŋ niŋ moo be ali ɲaato, ɲiŋ miliyoŋ jamaa ka naa, pouvoiroo be bataa la, i be woosii la. Aduŋ pouvoiroo ka baluu ɲiŋ bankoo kaŋ ne, komi kunoo ka baluu ɲaameŋ. Ndeysaan. Saayiŋ ɲiŋ kodoo bee ka naa bii, Seeku Umar, ɲiŋ bankoo la kuwo be balafaa to silaŋ. Wo le mu tooɲaa ti, Alaaji. Moolu si a karaŋ ɲiŋ kartee fayi naa la, i ye kayitoo ɲini. Kaatu bankoo be daameŋ to silaŋ, m be daameŋ to silaŋ. I ka miŋ fo ko bere kono ɲoo boriŋo wo le mu. Hani i maŋ loo moo ye, bari i faŋo kuŋo, i ka loo wo ye pour i kana i boyi beroo kono. Tooɲaa, tooɲaa. M be duwaa la ali ye siimaayaa la, jaati kendeyaa, hari firiŋo labaŋ kuɲaa, Ala si a. Amiin. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, amiin. A baraka baake, doo fanaŋ fele ŋa wo taa. Alo, salaamu aleykum. Alo, salaamu aleykum. Alo? Salaamu aleykum, baadiŋ. Alo? Aha. Alo? Alo, m baadiŋ, bisimilahi. Salaamu aleykum. Naam. M be duwaa la siimaayaa baa niŋ jaati kendeyaa la. Amiin, Allahu ya Rabbi, amiin. Kira Solomona barakoo to. Amiin, amiin, Allah. Ɲiŋ radio, i be la kalantayaa le, i te a soroŋ noo la. Wo le mu tooɲaa ti. A sembee te la, a baraka te la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Baroo la ministre niŋ a la moolu, i be moolu ye simaŋ kaŋ. Feŋ te kuu doo daa foɲoo koolaa. Ndeysaan. Feŋ te kuu doo daa foɲoo koolaa. I be moolu tooɲaa bankuŋ kaŋ. Alo? A suta muŋ kaŋ, a maŋ a ke ɲaama. Ala be n sawoo londi la a ma le. Ndeysaan, ndeysaan. A te baayi la muku. Wo le mu tooɲaa ti. I te misilimoo toora la. I te a moyi ko i ye kayiroo soto. A si koleyaa. Baraka baake m baadiŋ, doo fele. Ŋa wo taa. Alo, salaamu aleykum. Alo, Keeba ba? M baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Hello, hello. Jumaa le mu? Nte le Ɲiima Saɲaŋ, Brikama Jidda. Ɲiima, bisimila programme kono. Seeku Umar, area council maŋ tara dookuu la. Area council kay. Haa. Wallaahi marché bee niŋ poropoto. Ndeysaan. A bee niŋ jiyo, fiirilaalu faŋo ka sii jiyo le kono. Sandirilaalu fanaŋ niŋ taara ka loo jiyo le kono. Haa, wo la na ɲamba mankita. A baraka. Wo le mu to, a baraka baake, a baraka. Doo fanaŋ fele, ŋa wo fanaŋ taa. Alo, salaamu aleykum. Alo? Alo, Seeku Umar. Naam, jumaa le mu? N ka kumandi Ɲoomi. Ɲoomi saatee jumaa? Ɲoomi Sitanunku. Too diimaa duŋ, Alaaji Sitanunku? Lamini Jaabi. Lamini, bisimila programme kono. Seeku Umar. Naam. A fo kendiŋo ye fata moolu la. Tooɲaa. Kaatu hadamadiŋo. M baadiŋ, m batu jee, ahaa. I ka laahidoo miŋ bee ke, feŋ ne maŋ taama. Kaatu ntolu foloo foloo, ntolu la ɲiŋ hakalan siloo. Haa. Ŋa a miira i ye wo kalamuta le. Ŋa a kalamuta. Nte faŋo mu jee maafandimoo. Le fo de. N ko i ye september le fo. Wallaahi. I ye a loŋ hani saayiŋ, hani saayiŋ maŋ feŋ je. Haa, diaspora ite ye m batu domandiŋ. Niŋ motoolu taata, i bee ka tiɲaa siloo kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Woto, ntelu be dookuwo la fo i ye fata ali la. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ radio, ɲiŋ mu moo bee la karambuŋo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ka meŋ dii banku moolu la. Wallaahi, feŋ wo feŋ naata ye jawuyaa mutandi ali kamma, Ala be ali sawoo londi la. Wo te baayi la muumee, wo te baayi la. Woto n si ɲiŋ loŋ ko m bee ŋa dankiniyaa Ala la. Inchallah. Baraka baake, m baadiŋ. A baraka, a baraka, a baraka. Ɲiŋ moolu bee kontoŋ n ye, a baraka baake. Ŋa doo taa jaŋ. Alo, salaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum salaam. Seeku Umar, i nuŋ baara. I nuŋ baara, jumaa le mu? Mamadi Cissé, UK, Manchester. Ok, Mamad, bisimila programme kono. Seeku Umar, nte benta programme o labaŋ dulaa le fee, meŋ a bee fota n kooma le. Ŋa a miira, m be naa waatoo meŋ na, Pa Modou be saroo la, because m buloo mutariŋ. Haade, haade. a ka kendiŋo meŋ na kumoo fo, a foota n kooma le, bari n ka diyaamu le ali la diyaamoolu mennu moyi. Haa. Wo dammaa ye a yitandi n na le ko, kumoo foɲo ka bo naŋ daameŋ to maafaŋ. Yoo, bari Mandinkoolu ka meŋ fo doroŋ, kumalaa doo ye a fo, niŋ i ye a je ɲiŋ diyaamuta, a moyi keebaalu le la de. Haa, a ye wo M maŋ a loŋ a ye meŋ fo de, bari meŋ ka fo, a moyi keebaalu le la, baawo Barrow niŋ a la moolu, ŋa a kalamuta jaŋ ne, biriŋ 3 years jot na fintita. I ye ɲaatiliŋ radio meŋ na kaasoroŋo keta meŋ be keeriŋ radio dammaa le ti. Haa. Entire Gambia bee tu. I ye wo dammaa le radio le target, i ye wo le soroŋ. A maŋ naa ke dalili. So, a be i la planoolu kono le, a be i la feeroolu kono le. Bari ŋa a juubee doroŋ, Alamaa Ala ye n so ɲaato taa la, Alamaa Ala ye m bee so siimaa niŋ jaatakendeyaa. Amiin, Allahu yaa Rabbi. Gambiyankoolu fanaŋ, Mandinkoolu ko, kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ ŋa Adama Jaata loo Brikama marisewo to, ŋa siloo juubee Seku Umar fo m baloo ka n timbu, i ka a miira i ye n mbuuroo taa, i ye a katiŋ katiŋ nonoo kono. Aniŋ, Moro, a balafaa warata baake. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. A balafaa warata baake. Alamaa Ala ye n deemaa. A baraka baake. Amiin, Allahu yaa Rabbi. A baraka baake, a baraka. Mandinkoolu ko, ndeysaan. Doo fele ŋa wo taa foloo. Allo, salaamu aleykum. Wo taata le. Ko kunoo, Ala ko kun, ite ko laata kun. I kuŋo le ka tu jee, bari wo ka kele. Anduŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta i miira la a la baake. Doo fele ŋa wo taa. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Naam, jumaa le mu? I niŋ baara, Buuba Fadera le mu Bakoteh. Yoo, Buuba, bisimilla. Sehu Umaru, programme o diyaata. Alhamdulillahi. Pa Modi ye kumoo meŋ bee fo, aniŋ ŋa meŋ bee lamoyi. Alhamdulillahi, moolu ye i lamoyi a la, aduŋ hakkilimaalu ye a bee tenteŋ ne fanaŋ. Sehu Umaru, Pa Modu, a be karandiroo meŋ na Gambia jaŋ. Haa. I maŋ lafi wo karandiroo la ye ke ɲiŋ bankoo kaŋ. One, m be a bee jabakese woto bo, m be a bee bondi ɲoo to kiliŋ kiliŋ. Ok. Pa Modu, banku diŋolu karandi, banku diŋyaa kanoo la. One. Number two, Pa Modu ke banku diŋolu, a ka hamoo jii i la puru siniŋ saama, i se i loo i la bankoo ye, tapaleyaa la, aniŋ nakaroo, aniŋ greed. A ka wo muta, a ka a dundi hadamadiŋolu to puru moolu ye i bori wo siifaa la. Pa Modu ke lafi ke Gambia diŋolu karandi, i la saama la puru i be i faŋ noo la ɲaameŋ. Niŋ wo bota jee, meŋ bee mu kuwo bee kummaa ti, wo le ɲiŋ ti ko, Pa Modu ke meŋ yitandi n na wo leŋ ko, ntolu ye Gambia le soto, anduŋ m maŋ dulaa soto meŋ tambita ɲiŋ bankoo la. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ok, saayiŋ itolu ɲiŋ NPP ɲiŋ, ɲiŋ bo ɲiŋ na diyaamoo kunuŋ suutoo ŋa a lamoyi le, but Sehu Umar niŋ ŋa a fo i ye, m maŋ lafi la suutoo siinoo la, because a ye a moyi dulaa le to. Anduŋ fanaŋ, m bee sempare, we all need to be vigilant. Exactly. Nte be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, fondinkeelu, wo le ɲiŋ ti ko, ali ŋa wuli ŋa bankoo bondi moolu buloo kono, mennu ye a loŋ ko i maŋ governance loŋ, i maŋ bankoo taamandiɲaa loŋ, i maŋ feŋ loŋ bankoo la in and out. Ndeysaan. Meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, ntolu fondinkeelu le ɲanta ŋa tewo siti, ŋa n na bankoo bondi. Baawo niŋ m maŋ wo ke siniŋ saama, wallahi a be koleyaa la m bulu le. Alamaa Ala ye a sooneyandi. Anduŋ m be hadamadiŋ, m be Gambiyanolu fanaŋ bee daani la meŋ na, wo le ɲiŋ radio buŋo. Wallahi, ali ŋa duwaa ɲini ɲiŋ radio buŋo ye, baawo i be karandiroo meŋ na. Nte biriŋ Pa Modu be Angleterre fo bii, nte lamoyiroo meŋ ke a la, Ala la deemaaroo to, ŋa meŋ karaŋ jee, anduŋ ŋa family fanaŋ ye meŋ karaŋ jee, wolu ye a loŋ ne. A baraka baake m baadiŋ, a baraka. Sehu Umaru, n niyo kuyaata nak, n niyo kuyaata baake. Haa, bari fo, ne ni buka call ke jee, bari bii fo ŋa call ke jee, ŋa ɲiŋ kumoo fo. Gambia diŋolu, ali ŋa finti, ŋa bankoo bondi, ŋa n na ID kaatoolu ɲini, ŋa election baŋ 2021. Wo le mu tooɲaa. A baraka baake Sehu Umaru. Bo Fadera, Bakoteh. A baraka, doo fele ŋa wo taa. Allo, salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Allo? Allo, Sehu Umar. Naam. A be ɲaadi? M be jaŋ doroŋ. Kotorante. Tana wo tanante. Jumaa le mu, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Nte loŋ Pa Modu la kaabunko, Kemo Gassama. Muŋ na i ye a la Pa Modu kaabunka jamaa le be a bulu, Kemo Gassama. Ok, bisimilla programme kono. N ŋa i kontoŋ baake programme o to. Moo kende, moo kende. Programme o ɲiŋ be diyaariŋ baake le, you know. Alhamdulillahi. Nte kay muŋ fo ka duwaa ali ye, siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Yoo, Duka, i la wo kende wo meŋ ka a fo ko Ki FM ɲanta ka soroŋ aniŋ Home Digital. Haa. A fo kendeŋ ɲe Dukure moolu sutura waay. Ndeysaan. A ka diyaamu a la bosi miŋ to la, sanji 4 noo, feŋ maŋ ke bankoo kaŋ, ite ko maani bootoo ke booroo le, moo ke noo, fo moolu la radio, moolu ka karaŋ daamiŋ, ite ka a fo ko, you know, wo to be soro. Ndeysaan. A fo kuu barikandoo le, moolu sutura la waay. A baraka baake, a baraka. Ŋa i kontoŋ baake. A baraka i moo kende, a baraka baake. Doo fele ŋa wo fanaŋ taa. Allo, salaamu aleykum. Allo. Assalamu alaikum. Wa aleykum salaam. Omar. Naam, Adam. Oh, Adama jolonta. Allo, salaamu aleykum. Yeah, hello. Allo. Yeah, Omar. Naam, jumaa lemu? Niŋ baake, niŋ baake, Osi. Osi, bisimilla programme kono. Sooma, niŋ baake, yo. Moo kende, moo kende. Yoo, Suu Radio. A naata le komi CNN be Amerika ɲaamiŋ. Haa. A be Gambia wo le ɲaama. Ndeysaan. Duniyaa bee le ka a lamoyi, komi ali la jaloo ka a fo ɲaamiŋ. Ŋa a miira wo le ye a tinna NPP nkoolu naa le contract o sign. Wallahi, wallahi, wo le ye a loŋ ne. Yoo, saayiŋ miŋ ye a tinna, ŋa a miira ate nta fo la, a la moolu le ko foloo, i ye contract o cancel. Ŋa a miira de. Yoo, bari hani i be contract o cancel. Bari radio station ɲiŋ wo hani ntolu bee faata moo bula jaŋ ne niŋ Ala sonta. Inshallah. Ntolu mu mariŋolu le baa Mande jee aniŋ mumuriŋolu. Wo le ye a tinna ko CNN be Amerika ɲaamiŋ, radio fanaŋ loota Gambia jaŋ wo le ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, bari kuu kiliŋ fanaŋ bi jee. Yoo, i ye a loŋ niŋ i feleta politikoo kono. Ndeysaan. I ka kamfaa le. Yoo, so, saayiŋ, yoo, NPP nkoolu, komi kamfaariŋ ne. Ndeysaan, ndeysaan. Ŋa a miira radio station mu i la problème o ti. Bari wo maŋ ɲaŋ ne kaatu moo bee la radio. Faŋo, Gambia bankoo moolu. Wolu be pareeriŋ ne faŋo, ɲiŋ patiyo te loo la noo ɲiŋ bankoo kaŋ, Sir Umar. Haa, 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 a te loo la noo, because miŋ bi jee, i te pati kutoo loo la noo, ɲiŋ present generation o kono, Gambia diŋolu be dendiŋ tal, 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 tal. Allo, moo le be line o batu. Haa, i ye a moyi, pati kutoo. I te wo loo la noo moolu la patiyo kono ɲiŋ bankoo kaŋ, wo be kulaa la baake le, n ko hakkilimaa wo hakkilimaa be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo be aniŋ miŋ be keriŋ, n bi taa kete solo next year, niŋ Ala sonta n be falindiroo ke la le. Inshallah. Haa, wo le mu nte kumoo ti. A baraka baake Osi, a baraka baake, ŋa doo taa jaŋ fanaŋ. Allo, salaamu aleykum. Allo? Allo, allo, n ko ali be ɲiŋ programme o meŋ to teŋ, komi Brikama Area Council ɲiŋ. Ɲiŋ be ɲaameŋ, Sirifo Sonko wolu le te be Gambia, i la ɲiŋ kuu siifaa, komi Gambia be Brikama keŋo, Brikama keŋ tiɲaata le ka pare fereŋ, ali ŋa moo kutoolu londi, mennu be Brikama dadaa la. Ndeysaan. Parce que Brikama bii maa be ɲaameŋ bii, ali ŋa moo kutoolu londi, ŋa Brikama dadaa, Brikama diŋolu ka bo Kiyaŋo, Badibu wo, Jaara wo, a bee be siiriŋ ne Brikama kono. Kana fo n be ɲaa la temoo ka a fo ɲiŋ mu Kiyaŋkoo ti, walla ɲiŋ mu Jaarankoo ti, walla ɲiŋ mu Badibu ti. A bee be jurumiriŋ Brikama kono le bii. Brikama moo bee taa le ti. Ali ŋa wuli, n be n tee siti ka Brikama dadaa. Brikama marsee, a maŋ beteyaa bii, a maŋ beteyaa sooma. Sirifo be moolu neenee kaŋ ne, Sirifo be moolu neenee kaŋ ne. Ɲiŋ Sirifo be moolu neenee kaŋ ne. Sirifo maŋ tara feŋ wo feŋ na Brikama kono, aniŋ Cerno. Ndeysaan. Cerno Jallo wo, i bee ka moolu la kodoo ka kunaami doroŋ, ka kunaami doroŋ. Ndeysaan. Paamoodi ye feŋ wo, ali ye feŋ wo feŋ fo jee Sir Umaru. Tooɲaa be Birikamankoolu, musu keebaalu bataata, mbaamaŋolu bataata ɲiŋ marsee to siyo la, musu keebaalu bataata, fondinke a bee le bataata, ɲinnu ye moolu toora de. Birikama maŋ taa hani dulaa wo dulaa, Birikama be, hey, Birikamankoolu, ŋa wuli, ŋa moolu londi, ŋa wuli, ŋa peresidaŋo londi, Badibu ye wuli, Kiyaŋ ye wuli, Jaara ye wuli, a bee be siiriŋ Birikama le kono. Wo le mu tooɲaa ti. A baraka n baadiŋ. Birikama maŋ ke Batara saatee ti. Birikama maŋ ke Batara. Suma Kunda ye wuli, Mansariŋ Su ye wuli, Sani Kunda ye wuli, Ture Kunda ye wuli, ali ŋa wuli, ŋa moo ɲini peresidaŋo meŋ be loo la, meŋ be Birikama fee. Adama a siita de, a ye a le dadaa. Yaya fanaŋ siita, a ye a le dadaa. Fo Birikama moo te wuli noo la jee ka a ke peresidaŋo ti jee baŋ? Wo le mu, a baraka baake n baadiŋ. A baraka, m bo fanaŋ ndeysaan. I sabari, i sabari. Alo, salaamu aleykum. Alo? A baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Alo, salaamu aleykum. Naam. Jumaa? I ko too duŋ faŋ? Mansa Barrow, Nema Kunku Jola Kunda. Mansa Barrow, Nema Kunku Jola Kunda. Ok, bisimilla, Mansa Barrow. Haa. Ali kana miira ko ɲiŋ maŋ aware de. Ɲiŋ mu ɲiŋ kasoo kono moo aware le, ɲiŋ suusal dammaa, dammaa, dammaa le be jee. A be meŋ fo teŋ, a ye a moyi dulaa le to. Mennu faŋo ka naa radio ko, ka naa radio bari ŋa niŋ radio ye. Haa? Niŋ i ke ko la tooɲaa fo, wo le mu kee kuwo, niŋ i ye tooɲaa fo doroŋ. Haa. Niŋ Ala loŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Bari ntolu ŋa meŋ muta kee kuwo, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka doku doku moo ye meŋ be i nooma. Doku. Wo le mu kee kuwo, ali niŋ Ala loŋ. Meŋ be tooɲaa fo, Ala faŋo ko a te i jaayi. Samba i dulaa daame. Wo le mu tooɲaa ti. Ala radio, kabiriŋ n ye radio soro ɲaŋ, soro ɲaŋ ko a te kote la. Na Ala ma. Wo le nooma, wo le mu Keba Kamara. Bari, Ala radio, Ala sa sa. Inshallah. Inshallah. Allo? Allo? Ite ye a jolondi. Allo, jumaa le mu? M be jaŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Yaa, n too mu Lamin le ti. Lamin. Yaa, m be Sintu, Sintu Alaaji. Sintu Alaaji. Lamin, bisimilla. I be miŋ lamoyi kaŋ miŋ na, wo talaa domandiŋ. Ok. So nko, nte danaŋ to, kono wo le mu ɲiŋ no, ID card kuwo ti. Allo? Ko ID card kuwo, n lafita wo le fo la. Ok. Ŋa a je social media la de, ka a fo ko, you know, moolu boy i ka moolu le too safee la ka send Semlex. ID card kuwo. I ka i lamoyi miŋ na a siyaata baa, baa, baa ke la, a lafita kuma kummaa baa fo la, bari a be i lamoyi kaŋ miŋ na wo siyaata baa. Allo? N ko. N be ID card kumoo le fo kaŋ teŋ. Haa. Yeah, because ŋa a je social media ka a fo ko ID card o. I be moolu le too safee kaŋ. I la nataaloolu taa. Pour ka send Semlex. Pour ka moolu la ID card olu taa minnu maŋ ke banku diŋo ti. Haa. Nte lafita yaamaroo meŋ dii la banku diŋolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo bee ɲanta vigilant la le. Niŋ i ye moo wo moo je a ye ɲiŋ bankoo kayitoo taa, aduŋ a maŋ ke ɲiŋ banku diŋo ti. Haa. Aniŋ ŋa a kata ŋa wo moolu funtindi. Meŋ be nuŋ jaŋ, m maŋ lafi wo kuwo ye muru n na jaŋ koteke. Wo te ke noo jaŋ koteke. Aduŋ ɲiŋ NPP nkoolu, you know, i be wo le taama kaŋ. Wolu ko wo moolu ye, Gambiyanolu ye wo kalamuta. Ok. A baraka, doo fanaŋ fele ŋa wo taa. Allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. M baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Kekoy lom, Bijilo. Kekoy. Alaaja. Naam. Kekoy, bisimilla programme o kono. Bari waatoo ti jee, n lafita meŋ fo la. Haa de. Komi Pa Modou ye a fo ɲaamiŋ. Meŋ miira ko wo be ke la jaŋ koteke, wo te ke la jaŋ koteke. A te ke la jaŋ koteke. Semboo meŋ to, Barrow faŋ, a sondomoo kono, a ka a la ɲiŋ moolu muta komiŋ wuloolu le ti. Ko muŋ ne mu, nte ɲiŋ la jooteyaa loŋ meŋ na, niŋ i naata radio to, i buka soŋ layinoolu yele la. Wo ye a je le ko, tooɲaa te i la kuwo to. Bari sorry, m be Bamfaa kontoŋ na baake. A be i lamoyi kaŋ. M be a kontoŋ na baake. A la kumoo ka diyaa n ye. Alhamdulillah. Yoo, bari meŋ bi jee nte si meŋ fo noo Gambiyankoolu ye. Haa. Niŋ n tawuta ŋa Barrow tambindi, a te beŋ na. Bari m be Birikaamankoolu fanaŋ laahidi la kuma kiliŋ na. I la saatewo Birikaama, mansa kundaa meŋ mina, nte Kekoy ko, a be ke la saatewo ti meŋ ye a loŋ ko, a be ke la saatee kaatiriŋ baa ti. Kaatu Birikaama moo bee le denta a la. Kama saatewo ɲiŋ, m maŋ a fo saatee te dookuu la. Haa. Bari Birikaama be dookuu la baake. Inshallah. M be ɲiŋ fo le, niŋ Ala ye a ke, niŋ UDP mansa kundaa naata, Wallahi, Brikama be dookuu la le faŋ faŋ. Tooɲaa, tooɲaa. N be wo laahidoo taa la, aduŋ Kombankoolu fanaŋ n be a fo la i ye ko. Haa. N be a kata la le fanaŋ. Minister of Local Government ye bo Kombo. Assistant fanaŋ ye bo jaŋ. A permanent secretary ye bo jaŋ, because Kombo mu moo bee yaa le ti. Tooɲaa. Kombankoolu be jee, bari n lafita kuu jamaa bi jee a ye régler. Wo lemu tooɲaa ti. Bari UDP kanunte wo le mu n ti de, bari ŋa wo ŋaniyoo soto. Inshallah, Ala maŋ niyo futa la. Moolu si i wakili. Bari i be a loŋ na meŋ na ko Barrow maŋ daraja. Niŋ ɲiŋ COVID-19 bota a la, a si a kuŋo tiliŋ na tubaabuduu la. Aniŋ Ke ko a be taa la. A si a kuŋo tiliŋ na jee le, walla niŋ Gambiyankoolu le ye a sindi, jumaa le be a bentuŋ na? Jumaa le be a bentuŋ na jee? Tooɲaa, tooɲaa. Wo tumoo la a be a la suwoolu siti la a ye taa. A baraka baake koyi. Ka layinoo yele ŋa diyaamu. Haa, inshallah. Amin Allahu ya Rabbi. Inshallah, amin. Amin Allahu ya Rabbi. Amin. Baraka baake ke koyi, ate fanaŋ. Alo, salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. N baadiŋ, i too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Sewo Umar, salamu aleykum, a keta di? I too duŋ? Alhaji Fati le mu, Sincu. Fati Haydara, bisimilla, Alhaji. Ko tana te le. Tana te jaŋ, fo Ala tentoo. Iya, ntelu fanaŋ be jaŋ, nte fanaŋ lafita ɲininkaaroo le ke la. M maŋ a loŋ fo ntelu ŋa a mara Sincu Sori jaŋ Costa Road, m maŋ a loŋ ntelu be Brikama Area Council, m maŋ a loŋ m be koto. Muŋ ne keta? Nte la marasee wo ka tara ɲaameŋ, wo ka tara halakiriŋ ɲaameŋ. Niŋ i taata jee, i ye meŋ fo, ɲamba maŋ ke ntelu la bankoo, n na saatee, ɲamba maŋ ke. Donc nte ke, no, tooɲaa, tooɲaa, nte ka fundi Gambia faŋ kono faŋ, wo le ka duŋ. I sabari, i sabari, i sabari. Sewo Umaru, billahi wal, niŋ i funtita i buka hani masiŋ maaloo, i buka a loŋ faŋ i bi taa miŋ to le. Ala maalayaa sooneyandi. A baraka baake, a baraka, m be koolaa dantanta la, ŋa a loo jee. Alo, salamu aleykum. Salamu aleykum. Kurudiŋo. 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 Mandinkoolu ko, i ko niŋ jawoo ye a ke kuwo loŋ. Haa. I sawoo buka loo a ma. Nte maŋ a fo, Mandinkoolu le ye a fo de. Haa. I ko jawoo, niŋ a ye a ke kuwo loŋ. Haa de. I sawoo buka loo a ma. Hee, ŋa ɲiŋ wo bula n na bokisoo kono. Niŋ ɲiŋ firiŋ. Tapal, tapal. Ahaa. Tooɲaa le be labaŋ na. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ radio station meŋ be Brikama. Gambia koyi na fo kaato n na radio. Gambia koyi na fo kaato n na ɲantoo meŋ be a soto kaŋ ɲiŋ radio to. Gambia koyi na fo kaato n na kunimbaliyaa, a be kuniŋo meŋ dii kaŋ n na ɲiŋ radio. A be n na ɲantoo dii kaŋ n na ɲiŋ radio. Niŋ moolu be i la patiyoo. Haa. I be moo ɲinoo la. Haa. I lafita a la ɲaato taa la. I ye muta ɲiŋ radio ma. Keyaa feeroo siyaata. Patiyoo la feeroo siyaata. Ka moolu ɲini puru moolu si naa i la patiyoo kono ɲaameŋ. I ka naa i ɲaatiliŋ ɲiŋ radio stationoo la. N be a fo la President Adama Barrow ye ko a ye radio stationoo miŋ kaabo, minnu kaabo, a ka naa i danku. Ɲiŋ radio stationoo be m bee le ye. A be mansa beŋo miŋ kono, a be ɲaato taa miŋ kono, a be mansayaa miŋ kono, a be kayiroo miŋ kono, ɲiŋ radio stationoo a maŋ puwaa ko. Wo le mu tooɲaa ti. Woto m be a daŋ na Pa Bojang. A meeta keloo ke la ɲiŋ bankoo tooɲaa faasaa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ fo bankoo ye bantala. Ndeysaan. Ŋa a kalamuta jaŋ. Woto niŋ a naata naa kata a ye radio stationoo yele ko banku diŋolu la ɲantoo. A maŋ sii bo sii to. A maŋ patii bo patii to. A ko m bee le kaaɲanta ɲiŋ radio to. Woto m be a fo la President Adama Barrow niŋ a la patiyoo moolu ye ko ɲiŋ radio mu n bee la ɲaato taa radio le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ radio mu m bee la ɲaato taa radio le ti. Kumakaŋo miŋ ka fo, nte maŋ laa ko President Adama Barrow aniŋ ɲiŋ si beŋ wo kaŋo to ɲiŋ radio la kuwo. Ko ɲiŋ radio siifaa ɲiŋ Afrika jaŋ maafaŋo faŋ, banku diŋ radio miŋ be ko Pa Bojang, a la ɲiŋ radio station miŋ be keeriŋ. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi. Gambia diŋolu bee be tawsiti la. Aduŋ NPP la pantaa beŋo, i ye ɲiŋ radio stationoo bula. I fanaŋ si radio yele noo le. semboo be i bulu, mansa le mu, a niŋ a la patiyoo, a si radio stationoo yele noo le, a si diyaamu Gambia diŋolu ye, ka i la ɲantoo fo i ye, i be miŋ ke la, wo le mu democracy ti. N be a daani la, minnu be a nooma, i maŋ experience soto politikoo kono baake. Wo koleyaa miŋ bee be keriŋ, wo le mu a bee problemoo ti. I ye fanaŋ radio stationoo yele. I radio stationoo maŋ ke ka a fo ko UDP radio stationoo le mu. Wallahi. A maŋ ke NPP dammaa ti. A maŋ ke doyi ti. A maŋ ke Mama Kandeh party, bankoo bee la radio stationoo mu radio stationoo ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Non, wo le fanaŋ mu tooɲaa ti fanaŋ. Wallahi, wo le mu tooɲaa ti fanaŋ. Sonko kuŋo ko jaŋ, moo le maŋ bo jee, Jallow be Sonko jayi la, fo a bo jaŋ na radio stationoo kono. A maŋ a koyi jee pour a tentiroo niŋ jayiroo ma, a ka a dii a la, a ye miŋ loŋ a la kuwo to. Wo le mu tooɲaa ti. A maŋ taa a fo a ye ko non, ɲiŋ na kumoo te fo la jaŋ, because ɲiŋ teŋ niŋ teŋ a maŋ tara, a maŋ soobee, a maŋ tara dookuu la. Ali ŋa wo bula, Gambia ntolu le mu baa kiliŋ, faa kiliŋo ti. Wallahi. Gambia politique siifaa miŋ tambita teema, ali ŋa wo tu jee. Haa, ate maŋ a miira a be taa noo. Ali dunta ŋa katti kasoo joloŋ miŋ kamma, wo le democracy ti, ŋa ke baa kiliŋ, faa kiliŋ ti. Moo wo moo ye i la ɲantoo soto. Gambiyankoolu, n ko. Rifle-oo. Kidi kesoo. Automatic. ID card rifle. Register kidi kesoo. Buloo miŋ ye jatoo siti, wo le ka a ke. Gambiyankoolu. Kurudiŋo. Ntolu le mu baa kiliŋ, faa kiliŋ. Gambia, niŋ ŋa kuu wo kuu je, n na niisooroo kuu le mu, a maŋ kontaani, a kidoo le mu rifle-oo ti, kidi kesoo, wo le mu n na register ti. N na ID card. Register kidoo. Ali ŋa paree karte fayoo kamma, ali maŋ nee sii a ma. Amiin, Allahu ya Rabbi. N lafita miŋ na n na bankoo kaŋ, n be a soto la. Inshallah. Ali ŋa naa ɲoo bayindi. Keloo maŋ beteyaa, Sonko niŋ keloo maŋ beteyaa. Ntolu le mu baa kiliŋ, faa kiliŋo ti. Moo wo moo be party miŋ to, ye loo jee. Ali ye ali la radiolu yele. Niŋ ali ko ɲiŋ radio maŋ tara taama kaŋ, a be party kiliŋo le paasaa kaŋ, ali la radio yele. Miŋ be ali paasaa la. Bankoo ye kiliŋo ti, ŋa taa. Niŋ katoo ko sita ŋa a joloŋ. Niŋ kaɲeeta a ye tambi. Wo le mu tooɲaa ti. Gambia, ntolu le mu baa kiliŋ, faa kiliŋ. Baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ali ŋa register ɲini, ali ŋa ID card ɲini, ali ŋa ID card ŋa register ɲini, miŋ be keriŋ, niŋ n maŋ lafi a la. Fasa kati n be a bondi la jee, n lafita miŋ sindi la jee, ŋa a sindi jee. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa n na wataatoo bayi, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Baraka baake. Gambia ko kato musu kaburiŋ ke n ko. N ko. ID card. Register. N ko. ID card, register, n na wataatoo, n be a bayi la, buloo miŋ ye jatoo siti, wo buloo be jatoo siti la. Gambia, baa kiliŋ, faa kiliŋ, ŋa ke kiliŋo ti. Ali ŋa n na bankoo kele, fo kayiroo si sabati bankoo kono. Inshallah Rabbi. Dembo ye sabati. N be ali tentu la. Kurudiŋo le mu. Kurudiŋo. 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 Bravo. Bravo. Baraka baake Kurudiŋo. Ŋa doo taa. Alo, salaamu aleykum. Alo. Alo, n baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Nte mu Fori Mane. Ɲancoo be kiliroo la miŋ to le? Ko motu ye, bantoo fulanjaŋo muŋ be keriŋ ne ti? Too doo muŋ meŋ be keriŋ ne ti? Dimaasi naa la n be n faŋ kulli la yo. Bari m maŋ buru fuutinkoolu le moyi jaŋ bii de. I ye a loŋ kuma doo bi jee, niŋ i ye a moyi i ka a fo taalindiimaa, wo taalindilaa la. Aa, woto ŋa a fo taalindiimaa. Ali yere moo kende jamaa le ka i lamoyi. Wo le mu tooɲaa ti. So, moo te i soro noo la, you know. Inshallah. Ala baraka, baraka. A baraka baake, a baraka. Mo kalaŋ, mo kalaŋ. A baraka, wo le mu tooɲaa. Doo fele ŋa wo taa, n be kumandiri la fulal taa la doroŋ, i si a je ŋa a loo jaŋ. Alo, salaamu aleykum, baadiŋ. I wula, Seeku Umar. Jumaa le mu? Mister Sane Tamba. Yoo, Mister Sane, bisimilaahi. Koridaa nte. Tana te jaŋ. I ye a loŋ Sane, nte be kuma dantaŋ ne fo la, point saba le be n bulu, n be wo le fo la. Haa. Sani Mentereng na kansuloo. Ate, a be fake news le dii kaŋ. Ate le foloo be fake news kaŋ. Because muŋ ne ye a tinna n ko a be fake news dii kaŋ. Ɲiŋ radio, Pa Modou Tenteŋ. Miŋ ye audio ke baŋ? Miŋ ye audio ke. A maŋ ke i la kansuloo ti de. Ok, I don't know. Yeah, a la constitutional right le mu, a be party wo party, wo maŋ ntolu concern baake. Wo le mu tooɲaa ti. Bari ka i radio soroŋ. Aniŋ i ka wo le plan. Woto i be naa genuine reason ne samba la ka radio soroŋ. Haa, a be ke la saratoo. Bari ɲiŋ radio fake news, a buka wo ke. Wo le mu tooɲaa ti. Kaatu niŋ a tara fake news loŋ. Pa Modou, niŋ critical news miŋ be keriŋ, a ka audio samba naŋ, a play, a maarii from the horse's mouth. Ŋa a play. Fake news bota daamiŋ, i ɲanta radio miŋ soroŋ na, wo le Radio Gambia. A fo n ye muŋ ne ye a tinna? Muŋ ne ye a tinna? Regime miŋ tambita. Ndeysaan. Fo i maŋ a fo n ye Tala Daba Marena, Ala maa kafandi Ala ye. Wallahi. Motoo bi taa la, i ye i fayi. Ka naa taa. Ndeysaan. Wo ɲoŋ fake news le be ke. Hani saayiŋ a maŋ naa, wallahi. Hani saayiŋ a maŋ naa. I maŋ a fo Deyda Hydara, i ye Deyda Hydara miŋ deema ko ni, a tondi, i ye a deema ko Birimo. Wallahi. Ka a bayindi, m bee ŋa a moyi. Wallahi. I maŋ a fo musu kuwolu dunta a niŋ moo teema, ŋa wo. Fo wo fake news bota miŋ? A bee bota wo le to. Yoo, wo Radio Gambia, i ɲanta a too yelemandi la. Niŋ i ye NYSS too yelemandi. Haa. Why i te Radio Gambia too yelemandi? Because niŋ i ye NYSS too yelemandi. NIA. NIA. Kuwolu, a maŋ ke a la location o ti. Kuwo miŋ keta jee, wo le a tinna i ye a yelemandi. Wo siifaa le keta Radio Gambia. Wo le keta Supreme Islamic Council bulu. I ɲanta i toolu falindi. Haa, i ɲanta too falindi. A baraka. Ate le ka fake news dii moolu la le, i bee ka Pa Modou lamoyi le, hani State House i ka a lamoyi le. Kendeke, i be i lamoyi kaŋ ne faŋo teŋ. Kende ka a jaabi la. I ka a jaabi la bi. Wo le mu tooɲaa ti. So i ka wo moyi, i ka news boyindi. Wallahi. Boro ɲaa ka, ate le be fake news dii kaŋ moolu. Wallahi, a ka a buka a lamoyi, bari m maŋ a loŋ. Yala a ka dendi. A ka a lamoyi kili. A ka dendi le a lamoyi. A munta a be ɲiŋ faŋo lamoyi kaŋ ne. A ka a lamoyi, a be a la moolu le filindi kaŋ. A baraka baake, Kamfa, a baraka baake. Thank you. M be Banfa kontoŋ na, m be n doomaa doo kontoŋ na Helsinki. Haa. Finland. Haa. I ka a fo a ye Keebaa Ŋansu Sabali, n ka diyaamu kaŋ. Sabali, a bota diyaamu la, wo moo miŋ ka a di. A ka kuma kende baa le fo, a baraka Mister Sane. Second to last caller, wo le mu ɲiŋ ti. Allo, salaamu aleykum. M baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Naam, Kijera. M be jaŋ doroŋ. I kaŋo jiita le de, Kijera. A fo Pa Modou ye a ɲaa kasi ɲiŋ kendiŋ la. Sani meŋ doroŋ ko a baa ye a ɲaa kasi a la. Buru Fuutinkoo ɲiŋ. Komi niŋ fali ye fuusi Faransi, wo sunkaŋo te futa la jaŋ. Ŋa a loŋ alkaaloo bii a be ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ na, niŋ i maŋ i sii i be a deport la Buru Fuuti le, n ko a maŋ bo jee originally. Ali a fo i ye a deport, ali a fo i ye a deport, a buka a ma, n ko, ali a fo i ye a deport Buru Fuuti. A fo a ye fata ɲiŋ radio ma. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ radio be duniyaa bee le karandi kaŋ. Haa de, a baraka baake, a baraka. Ŋa n na final caller taa. Allo, salaamu aleykum. Allo, m baadiŋ. Allo. Salaamu aleykum. Allo. Allo. Naam. Wulaaroo be jaŋ, jumaa le mu? Nte le mu Efo, m be call kaŋ saŋ. Ok, Efo, bisimilahi. N ko m be a fo la Pa Modou ko Dukalaa la radio kay, a kana soŋ wo ye soroŋ de. A kana soŋ wo ye soroŋ. Niŋ miŋ te radio lamoyi la, i ye kuu doo ke, bari i kana a tinna radio ye soroŋ. Wallahi, n ko radio lamoyi fanaŋ maŋ ke forcé ti, niŋ i te taa lamoyi la doroŋ, jenke kara la doroŋ, i ye i la, i ye siinoo, suutoo faŋo be ɲaamiŋ. Ŋa a miira wo le dahaa warata. Wo le mu kay. Wo le mu, a baraka baake, Efo. Ok, a baraka. A baraka, thank you. Efo, ate le keta n na last caller ti, final caller. Baadiŋolu, baadiŋ jiibeerilaalu aniŋ lamoyilaalu bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Waatoo fele a ye n so jaŋ ne to. M be telefonilaalu jayi la, m be i tentu la, minnu dunta aniŋ minnu maŋ duŋ noo, ŋa bee le jayi. Doo jamaa be a kata kaŋ i maŋ duŋ noo, surtout diaspora bii ye koleyaa kuwo soto baake, i maŋ duŋ noo baake. Bari butuŋ i ko kuma kuntaŋo jaabiroo mu deewo le ti, bari kuma kuntaŋo doolu buka i deyi noo a fee. Niŋ i ko i buka i lamoyi, yaara i ka dende le i ka i lamoyi. Bari ko niŋ miŋ ye a loŋ ko ite ko radio ɲiŋ na koomaa buuɲaa i fee. Dukara i fanaŋ, i laa i ye siinoo, suutoo siinoo diyaata wo ti le. Bari i te i laa la i ye siinoo noo fo niŋ ŋa laa. Niŋ n wulita doroŋ i ye wuli. Bari a bataa warata baake. Woto niŋ n futata jaŋ doroŋ ŋa moolu jayi, ŋa moolu tentu, butuŋ n se kuma kiliŋ fo, Ala ko siisee miŋ be kookole la de. Niŋ ite ko a te kookole la, a buka kookole ite le ɲaa la, bari wo ka kookole le. Walla Ala ko kun, ite ko laa takun, i ko kun teroo to, a ka jii wo le to. Anduŋ, wallaahi, ɲiŋ radio be jaŋ ne fo mumuriŋolu la. Inshallah, niŋ a tara n be looriŋ tooɲaa miŋ kaŋ, n maŋ wo siloo bula, radio be tara la jaŋ ne fo fawu. N ko biriŋ n naata, Adama niŋ tooɲaa le mu, anduŋ n be taa la ŋa tooɲaa tu jaŋ, walla n be tenteŋ na, a be keeriŋ ɲaameŋ ŋa a fo ɲaama. Haa, woto niŋ n futata jaŋ ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, lamoyilaa be daa wo daa. N be n na technicien o ɲiŋ jayi la baake, miŋ keta Samsudeen Bojang ti, ŋa a jayi, ŋa a tentu, miŋ ye a loŋ ko wo le be n muta kaŋ Suu Radio to bii, wo le mu Alpha Nawo ti, Alkali Ba, ŋa a tentu, ŋa a jayi, walla Pa Modou, miŋ ye programme o samba naŋ, ŋa ate fanaŋ jayi baake, ŋa a tentu, miŋ siita telefonoo niŋ moolu teema, wo le Albaadi Seh Omar Fofana, n be a fo la ali ye ko ala baraka, fo Alifaalu kaŋolu benta le, moolu woyi, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambia, woya, woya ye. Woya, woya ye. Gambia, woya, woya, wo, moolu woye, woya ye, woya ye. Woya ye, woya ye. Gambiyanoolu, ali n na bankoo dookuu. Ntolu la alifaalu kaŋolu benta le, moolu woyi, ntolu la moolu. Ali n na kiliŋ ti Gambia, woya, woya ye. Woya, woya ye. Gambia, woya, woya, wo, moolu woye, woya ye, woya. Supersonics Money Transfer is giving you an unbeatable bonanza from now until the end of October. Yes! From now till the end of October, you stand a chance of winning a bag of rice when you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland with Supersonics Money Transfer. Amazing! So from now till the end of October, every time you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland, you stand a chance of winning a bag of rice. Only 100 bags available, so hurry now and be part of the 100 lucky winners in this special unbeatable bonanza from now until the end of October with Supersonics Money Transfer. Enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia with charges starting from zero. Yes! Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. The unbeatable bonanza with Supersonics. Supersonics Money Transfer addani on ɗo njeenaari mawndi, itti jooni haa octobre gasa. Eeyi, itti jooni haa octobre gasa, hiɗa waawi gañaade saaku maaro, wattu wo heɓɓiɗaa kaalis he nder Gambia ɗo, immoranɗo ma UK, Europe, USA, Canada walla Switzerland he Supersonics Money Transfer. No weli, awa itti jooni haa octobre gasa, wattu wo mo heɓɓiɗaa kaalis he nder Gambia ɗo, immoranɗo ma UK, Europe, USA, Canada walla Switzerland, hiɗa waawi gañaade saaku maaro. Ko saakuuji 100 tun non heddii. Awa yaawnoɗee, wonon he ɓee yimɓe 100 malaaɓe fii gañagol ndii njeenaari ɗo he octobre gasude he Supersonics Money Transfer. Weltoɗee he ndee neldirde kaalis ɓurnde mawnude he nder Gambia, yaawunde, laaɓunde kadi he njoddi fuɗɗorndi hay dara. Yehee ka Google Play Store walla ka Apple Store hannde, waɗon download Supersonics Money Transfer app on, weltoɗon he neldugol walla heɓɓagol kaalis. Ndii njeenaari ko Supersonics tun. Supersonics Money Transfer, wolu le ye kuu diimaa naafaa ali ye ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa. Haa, ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa, i be gaɲooroo ke la maani bootolaa la. Waati wo waati niŋ i taata kodoo taa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, meŋ bota naŋ UK, Europe, USA, Canada, wala fo Switzerland, niŋ i ye a tambindi nuŋ Supersonics Money Transfer la. Haa, bari ɲiŋ diyaata. Ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa, waati wo waati niŋ i taata kodoo taa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, meŋ bota naŋ UK, Europe, USA, Canada, wala fo Switzerland, a loŋ ko i niŋ maani bootoo be see la suwo kono le. N ko, maani booto 100 doroŋ ne bi jee de, wo to i bambaŋ saayiŋ saayiŋ, fo i daa kese ɲiŋ moo kemoolu kono, mennu be gaɲeeroo ke la ɲiŋ kuu diimaa la, ka bo saayiŋ ka taa October karoo bandulaa. Aniŋ Supersonics Money Transfer doroŋ, i be ɲiŋ soto la wo le. I niyo seewondi ɲiŋ kuu koyoo la, meŋ tariyaata, a lannoo warata, duŋ bataa daa kiliŋ te jee koditaa la karoo la. Kaatu i ye a loŋ ne ko, ɲiŋ leŋ koditaa dulaa ti meŋ warata Gambia bankoo bee kaŋ jaŋ. Wo to niŋ i ye kodoo taa jee waati wo waati, hani faa diinoo, i te a joo la jee. Taa n na Google Play Store wala n na Apple Store bii, i ye Supersonics Money Transfer app o download, i ye i niyo seewondi aniŋ ɲiŋ koditaa dulaa, aniŋ Supersonics ɲiŋ kuu diimaa be soto la. Wo to doroŋ ne. Supersonics Money Transfer ñoo dellusiwaat, indil leen xéewal bu neex a neex fii ba weeri octobre di jeex. Waaw! Fii ba weeri octobre di jeex, mën nga am chance win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyeekoo foofu sa UK, Europe, US, Canada ak Switzerland ak Supersonics Money Transfer. Xanaa lii neexati na. Doore ko tey ba weeri octobre di jeex, mën nga win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyeekoo UK, Europe, US, Canada ak Switzerland. 100 saaku maalo ñoo fi nekk, kon gaawal nga bokk ci 100 nit yi nga xam ne mën nga am chance win ci xéewal yi nga xam ne kenn dootu ko naatable ak Supersonics Money Transfer. Bànneexu leen ci suñ yónneekaay xaalis bi gën a wóor, gën a gaaw, gën a noppale ak yónneekaay xaalis bi gën a màgg ci biir réewi Gambia te duñ la fayeeku dara. Saytu leen ñu ci Google Play Store wala Apple Store nga mun a bindoo ci suñ app bi di Supersonics Money Transfer app. Shuu! Cay bii xéewal ak Supersonics rek. N be ɲiŋ COVID-19 koleyaa kuwo miŋ kono ɲiŋ tembeŋ na, www.forgambia.com, miŋ mu kibaarindiŋ bundaa ti, aniŋ radio miŋ be United States of America, wolu le ko Gambia college studentolu kalamutandi la ka taa GTTI, MDI, UTG, aniŋ high schoololu niŋ middle schoololu miŋ be Gambia ko, i ye essay writing competition baa le soto. Category 1, miŋ keta GTTI ti, Gambia College, MDI, UTG, i la winner la cash prize be ke la 5,000 dalasis le ti. Category 2, high school aniŋ middle schoololu, wolu la cash prize be ke la 3,000 dalasis le ti puru i la winnersolu. I ko safeeroo ɲiŋ duŋ a be happoo le soto la. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i ye interest soto ɲiŋ na doroŋ, i si a kata, i ye i kumandi i la WhatsApp American number la, 001 417 619 6943, wala i ye email gambiano821@gmail.com. I ko i la winnersolu la nataaloo duŋ i be a publish la at www.forgambia.com. Aniŋ fanaŋ i be congratulatory interview dii la i bee la for Gambia Radio. Damansena, Damansena, ite wili sino. Ye, i ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Bulli Soap number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara wo le niŋ cannalolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adapterlu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu, ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisonolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le be yaa a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Shop Extras, wolu le naata ka n dahandi n na electrical wire kuwolu to, n na solar aniŋ n na channelolu to. Walla niŋ i lafita kuma koyoo moyi la ɲiŋ bee to, ali ŋa i kumandi telefonoo to, 918 0355, 737 0931, walla 390 2720. Bulli Shop Extra, wolu le naata ka extra lafa n na kuwolu kaŋ, walla jaaraama buy. Kumoo banta le ko E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu, domondimmaalu aniŋ waramanbaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, solar jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ solar kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispenserlu, blenderlu, car tape, firijoolu, kuuralaŋ masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788 9398, 618 9398, 981 9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taadulaa ti. Baadiŋolu, m be August le kono de, September ka naa aniŋ October. Anduŋ ŋa a loŋ ne wo waatoolu la, ɲaamoolu ka siyaa baake le n na koridaa dandaŋolu la, n na suwolu kono, n na gaadinoolu kono, aniŋ n na baadeekoolu to, aniŋ dulaa kummaalu daamiŋ ye a loŋ ko moolu ka beŋ jee minnu be ko salikeeraalu. Wo le ye a saabu Red Star Family Company, minnu ye a loŋ ko i be ali ye Gunjur saatee kono, wolu le naata ka alu dahandi ɲaama kuntoo la. Itelu duŋ masiŋo siifaa bee le be i bulu, minnu ye a loŋ ko i si ali la ɲaamoolu kuntu, i ye i tembendi, i ye i muru, i ye i koo, i ye i jamfandi, i ye i kuntu daamiŋ na. I ko i ka garden dookuwo fanaŋ ke le, niŋ i ye a tara i lafita i la gaadinoo plan na, aniŋ i ye a decorate daamiŋ ye a loŋ ko a si ke siidulaa ɲiimaa ti. I si yiroolu bee kuntu i ye, fulawalu kuntu i ye, i ye i bee naayisindi i ye. Anduŋ i buka wo dammaa ke de, moto baalu be i bulu le, ka a fo miŋ ye towing vehicle. Ɲiŋ kamma la, niŋ i la motoo saŋara paanita dulaa to, i maŋ a saba noo juloo ti jee, itelu ka naa le i ye motoo ɲiŋ ɲafu, i ye i ɲuŋ a la, i ye a samba naŋ fo ite lafita a la daamiŋ. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Red Star Family Company, minnu ye a loŋ ko i be ali ye Gunjur saatee le kono, lopitaani siloo kaŋ, Karamba Kunda. Walla ali ŋa i kumandi niŋ i lafita kuma koyoo moyi la jee. 237 1113, 318 8131, 448 6841. Red Star Family, ali abaraka baake. Je voudrais du soleil vert. Baadiŋolu, niŋ i ye a moyi French Touch, wo le faŋo mu Faranseelu taa ti. French Touch, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Kitti saatee ti. Ɲiŋ container baa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko feŋo siifaa bee le bi jee. Feŋolu minnu ye a loŋ ko i be ko televisonoolu, firijoolu, laaraŋolu, aniŋ i la matilaalu, ka taa fo kapetoolu, aniŋ fooleesuwolu, bicycle kendoolu, soofaalu, ali la ɲiŋ siiraŋ baalu minnu ye a loŋ ko i si i laa noo i kaŋ. I maŋ naa daŋ wo la de, i ye foko jaayoo siifaa bee le soto ali ye jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je doroŋ, i ka a munta le ko brand new one. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, ɲiŋ bundaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye ye i soroŋ doroŋ i ka kuma le kim. Wo le mu floss dust ti. I ka wo fanaŋ soto ali ye le kabiriŋ palanteeroolu fo bundaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, i ko gas cooker le aniŋ washing masiŋolu, wo le mu ali la ɲiŋ kuurilaŋ masiŋolu ti. Photocopy masiŋolu ka taa fo printing masiŋolu, aniŋ ali la ɲiŋ laptop kutoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoolu kono, windowolu siifaalu bee aniŋ containerolu. Walla ali ŋa feeroo ke ŋa m boriŋ i kacaaɲooyaa ɲiŋ nombalu la. Gambia, ali si i kumandi 315-2384, 746-1330, 921-2207. Bari alitolu minnu ye a loŋ ko ali be tubaabuduu, ali i kumandi +33 659 43 38 20, +33 669 35 26 70. Walla French Touch, i maŋ naa daŋ wo la, i ka feŋolu fanaŋ samba ali ye naŋ ne, ka bo naŋ France ka naa Gambia bankoo kaŋ. Ali ye feŋ siifaa wo siifaa soto, feŋolu miŋ be ko bunkono feŋolu loŋ baŋ, fo workshopolu loŋ baŋ, ali si a bee dii i la, i ye a samba ali ye naŋ Gambia. Anduŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, niŋ i ye a futandi Gambia waatoo miŋ na, i ka a samba le fo ite maarii faŋo la bundaa to. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la de, i ka motoolu fanaŋ soto le, motoolu minnu ye a loŋ ko moto kendoolu le, i ka minnu waafi, minnu be ko Mercedes Benzolu, Toyotalu, Volkswagenolu, Ford, Skoda, aniŋ ɲiŋ moto koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kaŋ. Walla baadiŋolu, French Touch, wolu le naata ka n dahandi.